Ɛn abï luɔi aba looi, wo në Gäräŋ Kueer, buk looi wärou, bï ŋɛ lɔ̈ŋ de ya looi, bï ŋɛ bɛ̈n. So lɔ̈ŋ de looi, aba ŋot ke cal raan bɔ̈, bï kɔc bɛ looi welcome ë göl yic tɛ̈n, bï lueel bï kɔc rëër ëdï, ku yeŋö bï raan ë ke bï cɔɔl, bï Gäräŋ kën guɔ bɛ̈n. So abï Moses Majak abï cɔɔl, ë nyin rac kuöc paan Kueer, yök röt diɔ̈ɔ̈r, kɔc bɛ looi welcome ë göl yic tɛ̈n. Paan de Tuic cï guëër, paan de Bor, Duk, ku kɔc ke wɛ̈ɛ̈r baŋ tïc, week, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th rin ke paan de Ayuel de Warabɛ̈i, ku paan de Arɔŋ de Duɔ̈t. Rin ciɛ, ɛn ë cɔl Majak, Majak de Biöör Kueer. An, Ayual röt yɔ paan ë Kueer. Kë cït wo wenhïïm ye köölë, kë yen cï wo guëër tënë, ee kë piɛth arëët, ku ka piɛth acan buk ya looi. Wäär ëda, Ayuel de Warabɛ̈i de Ayuel, yen kï kënë, yen ka loorku, yen ke kë cï wo bɛ̈i ɣɔl cï ye köölë. Manyɔŋ de Arɔŋ de Duɔ̈t, ë paan de Kueer, Ayuel, röt diɔ̈ɔ̈r. Yen acï nyan de Ayuel Magär, acï thiaak. Manyɔk, I think anyic raan ëbën. Manyɔk tɔ̈u nou? Hei, dɔn ë wuɔɔt dï, we yak thiëëc ë ɣökundï. Wek a wun ë jɔt dï cie, wun ë den nïïm wäkën, wun mɛi bäny alarɛɛc, ku bäny cï gɔ̈u. Yek a wun ë jɔt dï. Kɔc tɔ̈ në wuɔɔt tï, kɔc tɔ̈ në dhiaan dï, we yak thiëëc ë ɣökundï. Yek a wun ë jɔt dï cie, yek a wun ë jɔt dï, wun ë den nïïm wäkën, wun mɛi bäny alarɛɛc, ku bäny cï gɔ̈u. Yek a wun ë jɔt dï. Kɔc tɔ̈ në wuɔɔt tï, kɔc tɔ̈ në dhiaan dï, we yak thiëëc ë ɣökundï. Yek a wun ë jɔt dï cie, yek a wun ë jɔt dï ya. Wek paan de Kueer, wun röt diɔ̈ɔ̈r, yen ke Manyɔŋ de Arɔk, yen kënë, kënë dukunyde. Ke piɛth arëët, Ayuel Magär, yen ke kënë, ku nyande kï kënë. Arïïr kɔc min wun nhial, lueel nhial atɔŋ kuakuan. Ku yen cï kë cï nyuc tënë man, acï kɔ̈u bɛ jäl. Du rɔt jɔ looi yïn adum yïn jɔ jäl ba la Africa. Acan ë paan aye mïth aye ke luk. Ka bï kuakuar abï dɔm cin ku ka bï lɛɛr. Dɛ tɔ̈u. Wook, thuran ke kuarkɔ akuc keek. Akek thiëk yic arëët, raan bï jɔ nɛŋ thura de kuɛɛr. Aka bï ya lueel në kënë ke thura de kuakuar. Ee kë piɛth arëët. Kɔc buk keek leec arëët, ee wut Ajuɔŋ. Wut Ajuɔŋ, yen ka bï Honorable Duɔ̈m de Warabɛŋ, paan de Warabɛŋ de Ayuel. Ee kakë ke ka paan de Warabɛŋ de Ayuel. Paan de Warabɛŋ de Ayuel, ke ka cä Ajuɔŋ ke tääu ke ke ye ŋɔ̈ɔ̈r dïït aya. Agut cï wäär, agut cï wäär tɔ̈u kɔc roor, ye lueel ya lam kääc, ke ka cï thök, ke ka ye kɔc dïït cï döŋ ka. So kënë alec we wut Ajuɔŋ arëët, acan cï keek bɛ̈i, bï ku bɛ bɛ̈i nyɔ̈k kënë keek. Kënë yen ka mït wo piɔ̈ɔ̈th arëët, ku yen ka loor wo keek në ye köölë. Ake ka loor wo keek. Ku jɛn a bɛ̈ny, dama nuk acal kënë keek, ku jɛ a pɛnanden ya. Ke kɔc ka ca Ajuɔŋ ke bɛ̈i. Ake ke piɛth. Paande Kueer, paande Kueer. Ke ka ye paande Warabɛŋ de Ayuel, Duɔ̈m de Warabɛŋ de Ayuel, kï kënë aca lueel wën, ku jɛn Ayuel Magat, ku Maŋäär Ayuel. Ke kɔc ke kedhie, ka cï nyuc tënë, ke ka ye paande Warabɛŋ de Ayuel ke pïr. Na nɛŋ töŋ thii tɔ̈u, ke ka thii, ke ka kɔc jɔ mac tɔ̈u ke man ë paan. Ku paan acï SPLA ëbën acï thöl wäär, ka ŋicku wedhie. Acï man ë dhiën ë Warabɛŋ. An ë tɔ̈u wën ë ye, ë jëlic. Akënë ë ke tɔ̈u ya. Paande Kueer, paande Duɔ̈ɔ̈t de Bul. Yen ë ka cï ruääi kënë paande Warabɛŋ de Ayuel. Aweek wedhie, we bï röt mɔ̈ɔ̈th rin ke paande Warabɛŋ de Ayuel ku paande Duɔ̈ɔ̈t de Bul. Ye ŋɛk raan thiääk kënë yen mɔ̈ɔ̈th. Ee këpiɛth. Në ye mɛɛn, ke ka piɛth ku rëër tën kënë, athiɛɛi dït arëët, can bï ke kɔc ke bï ke bɛ̈n, ku buk ku mɛɛn thiin, buk ku tïŋ ke ke rɛ̈ɛ̈r tënë, kënë kuɛɛr. Yen kë tande apiɛth, acan buk ku looi wëya. Na loi ku ya, ke ke piɛth. Kë ba tääu në ye kënë cök, ke ya ke raan paande Kueer, paande Duɔ̈ɔ̈t de Bul. Bï ruɔ̈nde paande Duɔ̈ɔ̈t de Bul, bï bɛ juëc ke kɛn cɔɔl, ke kë ba lɛ̈k keek ke bäny cï bɛ̈n. Ë paan tɔ̈ wo thïnë, wo ya bä kööl. Ku wo kɔc jam ye thoŋ tɔ̈ wo thïnë, wo ka ye paan Bor, wo ka ye paan ë Tuic, ku wo ka ye paan ë Duk. Ku na lok dhiɔp, ke wo ka bï dhuk. Ë mïth thii ke dhiëth kek tënë, ke ka bä köök, acï bï dhuk ciëën. Weŋ tök, ku tuu paandu, yïn ë mïth ke reu ku tiiŋdu ku yïn, ke ke bɛ deu. Akë bä thɔ̈n week, we bäny, yen bäk lɛɛr ye köölë, ë weŋ të wut tënë, të cï wo bɛ̈n, të cï wo bɛ̈n nyaai, abï deu. Na ye mïth kɔ̈k ke lɔ bɛ̈n, ke ka cïn kë bï bɛ piŋ ëtï. Ana bɔ̈ Bor, ke ka cïn kɔc bï kɔc kɔ̈k gääu. Ee kënë, week we payam ke dhïc, bäny ke payam ke dhïc, ku bäny ke Tuic, tɔ̈u ëtënë, paan cï ke köök tënë, akɔɔr bäk ke nyuc, ku bäk ke kën, bäk ke danic. Acan won ë ŋaai diëëc juëc arëët, lë bï ke Tuic bï ke kony, ku ka cï ke loi. Akënë, acän wɛ̈t ë bäny, akɔɔr bï bäny bï ke nyuc, bï ke kënë bï ke looi. Yemɛn, kë raan ba cɔɔl, ee raan paan de Duɔ̈ɔ̈t de Bul, bï paan de Duɔ̈ɔ̈t de Bul bï bɛ wam. Kueer. Yen anɔŋ këthiin bän week luɔ̈ɔ̈i maath, ku të cï ye program bï Kuem Aketh ben ruääi bï wal. Can kɔc cï bɛ̈n ëtënë aa kɔc ruääi ë paan ë Duɔ̈ɔ̈t de Bul, ku ka ruääi ë paan ë Warabɛŋ de Ayuel. So, yïn Kuem Aketh, yïn bï lɔ kï bɔ̈ tueŋ, but after Kuem Aketh, Kueer Bul Duɔ̈ɔ̈t, ke ka nɔŋ tëthiin cuku tɛɛm wei wën, babada yak tïŋ, ku yeku kuatda yak tïŋ ke rɛ̈ɛ̈r ëtënë wën. Ee wun nhiaar bï camera bï thuur, na wën liu camera da, can camera da ka cï lɛɛr Africa. Na wën cï jɔ cop, abɔ̈ today, ke yen tiŋda ku babada, abuk ke jɔ cï ke jɔ ke cɔ lɔ tënë, ku bïk ja bɛ̈n maath ago camera da ke thuur, të cï ruääi cï ye wau. Yïn Kuem Aketh, yïn bï bɛ̈n, ba ruääi ba wau, na cï ruääi cï thok, ke abï Duɔ̈ɔ̈t ë Kuem Acar abï guɔ looi, kuanda ke rɔt tɛ̈k. So, yïn ca leec, yïn Duɔ̈ɔ̈t ca guɔ bɛ̈n. Malec, acï Gäräŋ guɔ tem thok, because thaar acï kɔɔr bï gɔ̈ɔ̈u, an acï kɔn kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈n wën, ku na bɛ uncle bɛ̈i, ka bï ke juëc bɛ bɛ̈n lueel. Ku ke tök tök ka jiël wɔ thïn wɔdhia. Loony piny de paan de Duɔ̈ɔ̈t Bul, aye gɔl raan cï rɛɛn tɔ̈ tɛ̈n. Yen ee dït paan Duɔ̈ɔ̈t Bul, ku lɔ Adut, Adut aŋiɛc ke apiɛth Gäräŋ Manyaŋ, wɔ Manyɔŋ Arɔk, yen deŋ ëköölë. Duɔ̈ɔ̈t Bul ka deŋ ë kɔc kä. Ku na jɔkë bɛ tïŋ raan ë cɔɔi Arɔk, Arɔk Duɔ̈ɔ̈t Bul, yen ë paan de Adum. Adum ee Kɔŋɔ, ku yen adhiëth Arɔk. Agäu yen deŋ ɛn, ee Kɔŋɔ, ku yen adhiëth Bul, ku dhiëth Bul wäär, ku dhiëth wäär ɛn. So an grandson Duɔ̈ɔ̈t Bul. An ee dït ë paanë, ku aca kɔɔr bä uncle bɛ dhuk piny, ala wël juëc lueel, ku aya kɔɔr bä looi ke koor. So kuanda yï tɛ̈n, acïn kɔc juëc ke paan ë Duɔ̈ɔ̈t Bul tɔ̈ tɛ̈n. Wo liu, wo liu këda. Raan dït paan Duɔ̈ɔ̈t Bul tɔ̈ tɛ̈n, ayen ë Gäräŋ Manyaŋ, ku bɔ̈ uncle Kuei. Ku jɔku jai wɔ Manyɔk ëtök, ku dɛ̈ŋ ëköölë. So wo ka kɔc ke paan Duɔ̈ɔ̈t Bul tɔ̈, ku jɔ nyïïr tɔ̈, nyïïr kuɔ ka tɔ̈, acuk bɛ kueen abuk tɛɛm wei. Na deŋ awɛ̈nydɛn bïk jɔ tiit, ku le ŋö cï a luel këde paanda yic. Ke kï aca lueel ɣɛn, ɣɛn ë muk thul yen, ku ka ca lööm ba kɔc tɛɛm piɔ̈ɔ̈th wei, kɛn go thaa kɔc lëu. So kɔc paan Arɔk, ke ka ba ke lueel määth. Manyɔk paan Arɔk yic thïn, raan dhiëth en ë Yar Yuaŋ de Lual, da cööm paan de Lual. Na lɔ Yar dhiëth, ke wëndït de ë Kuei. Ku na cï Kuei dhiëth tueŋ, ke kɔc kɔ̈k aa jäl ciɛl ëtɛ̈n, ku bɔ̈ Manyɔk, ku lɔ Bol. Manyɔk aa cuëëc këde nyan ca bɔ̈ nɔm wën thɛɛr, suppose ba lueel Athiëëŋ, atɔ̈u baai cï thiaak ë Kɔŋɔ, aa cuëëc kën Manyɔk ëtök, kek aa paan Yar Yuaŋ de Lual. Ku Arɔk adek diäär juëc kɔ̈k, ku diäär ka cak bï bɛ̈i ëkööl, because wo cï gɔl, wo cï gääu. Ku kënë ke dhuëëŋ, dhuëëŋ acï kɔc piɔ̈ɔ̈th riääk arëët, na de tiŋ de paan Arɔk cï döŋ wei, ka raan paan ë Duɔ̈ɔ̈t Bul cï döŋ wei wɛ̈ɛ̈r ë thaa, kï jɔ woi kɔ̈u, ɣɛn atɔ̈ tueŋ, ku ya kɔ̈u ciëën, kë cï raan tueŋ wööc, acie lëu ciëën, so we cak leec, wo bï lɔ bei. Nhialic pïïr. Ee yen, Balak aca piŋ, alë kɔc tɔ̈ wokɔ̈th thïn aa cï piŋ. Ke microphone bɛ̈n nɔm wɛl tɛ̈n. Ku na ca bɛ̈n tëdiɛ̈n baden, cï thaa yök, ke them bï ya piŋ röl, can abï bɔ̈ ku bï ya dhuk ciëën. So, ja piny duɔ̈ɔ̈n, ja microphone wën nɔm, määth ke kɔc dït. Na cï bï nyuc wok jɔ bɛ dhuk jamic, kë tueŋ ë ca lueel wën, aya apology tɔ̈ wek wedhie. Thank you, Mother. Malec, ke ca lueel wën, ku yen aba gooi again. Wek röt Jɔn Arou, cï lëu bï lɔ raan ënɔm, yöŋ ye luɔi kën. Ke kë tueŋ acuk lueel makaro, ke cɔŋ kamera aliu. Akököl aye tɔ̈ɔ̈u, ke ye pial, ke ye looi. So akököl cï ku tɔ̈ɔ̈u, abï ya le nyuɔ̈th mïth ke ŋa? Mïth ke Manyɔk, ye mïth adhil ayel. Na ye kööl abï raan dït, abï kuɛɛr abï ya ŋic. Cï de raan cï lueel tueŋ lueel, cï raan ŋic raan dïïtde. Na de raan ŋic raan 70s, 80s, ala bï ya ɣɛn atök tɛ̈n aŋic bï kɔc. From 19, around 1920 something. So kë ba luööi tɛ̈n, can cuk bï gäu arëët. Ë program abuk nyɔɔl lem thok, cï raan wën tueŋ wën cï bɛ̈n, raan wën bï welcome. So nyin bï bɛ̈n man thiɔ̈k, nyin ë röt diɔ̈ɔ̈r, ku röt diɔ̈ɔ̈r, të ya woi röt diɔ̈ɔ̈r ëköölë, wo cï lik, kɔc juëc kuɔ ë la overseas. So kɔc tɔ̈u tɛ̈n acï lik, ku ka cï luɔi ke jɔt kedhie. So luɔi kënë ëbën, luɔi de röt diɔ̈ɔ̈r aya mama Kendït, aya luɔi honor. Nyin ë röt diɔ̈ɔ̈r yic, wɛ̈t ë röt diɔ̈ɔ̈r bɛ lueel, nyin ë röt diɔ̈ɔ̈r yic. Në ye wɛ̈t yic, ke mama Kendït bï bɛ̈n tueŋ, can wo loi program ëtök, cï röt bï misunderstood. Yïn paan ë Kuei, yïn ë mɛ̈r thïn ëtën. Ë ya dɛ̈ŋ, can cïn nyin röt diɔ̈ɔ̈r pei ku nyindu pei. Kë kɔɔr bï röt looi, kɔɔr buk lööm kënë ke welcoming. Ku mɛn en welcoming, wok, wodhie nyïïr ku mïth ke nyïïr abuk yök ë wan keek. Kɔrkï jam adït. But wek bï kɔc ë wokɔ̈th acï rac. But wundït de röt diɔ̈ɔ̈r ë bɛ̈n tueŋ. Ë we baai, ke ya tit kɔc. Aya lueel ku lueel ɣɛn ke Gäräŋ Kueer Bul, ku ɣɛn ë MC. Chief Ayuel, Warbɛŋda Ayuel. Wok kor. Ku na luɛɛr rot, ke ɣɛn ë wënde, wënde, wëndït. Gɔl ë kuat. Ɣɛn ke dït paan ë Kueer man, na wek atïŋ të wek wɛ̈th thïn. So ɣɛn, ke abï lon ë guiir, ku tiɛɛt kuanda, ke anɔŋ wërëŋ dït tënë, wën ë paandït. Ba raan cɔl Manyɔŋ Arɔŋ Duɔ̈ɔ̈t, ke walën. Ba support na guiɛɛr dɛn de köölë, ka nɔŋ $500 tënë wën ë paandït. Mary Majɔk. Ba tueŋ. Kë tueŋ ya tïŋ akeny. Nɔŋ can lueel yen adek nyin ëköölë. Luɔi tɔ̈ tɛ̈n, abuk looi Gäräŋ Kueer, ke luɔi rɔt ruääi cï man ŋic wɔ yen. Na ye luɔi rɔt ruääi, ke ka ye ŋɛ tïŋ guɔ. An en thiɛɛk an dhie wok ë tɔ̈. Ee, kua kɔɔr Ayuel dït ka kɛ̈c thïn, nɔŋ can lueel an grandson Duɔl Bul. So, ku kuar Ayuel dït. So, na ca ku kuar ku ca yök ëköölë, ku yök ke rɛ̈ɛ̈r Manyɔk, ke ku wär aya luɔi welcome, ku ren tɔ̈ man ŋɛ̈ɛ̈n. Nyin ku ku kuar. Ajak wäär aye wun akeer wëi ŋɛɛny, rin kuɔn ŋa jaŋ kur Ayuel ë, rin kuɔn. Ajak mɔnydït aye wun akeer tök yiic, kuɔn ŋa jaŋ kur Ayuel ë, rin kuɔn ŋa. Ajak wäär aye wun akeer tök yiic, rin kuɔn ŋa jaŋ kur Ayuel ë, rin kuɔn ŋa nhiɛɛr, ke ɣɔn cïn ajaŋ kuok. Ke ɣɔn ca jaŋ kur Ayuel lueel, abɔ̈ ke muk riu de Marial. Oh, cïn Ajaŋ ku ruɔɔk, ye ŋa gër wo nhïïm. So nyindanë abï mamada jɔ represent, ku yen ke luɔida kën. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Na ye raan kuc ɛn ke yan ë cɔl Mary Akeny Majɔk. Alë ba lueel awec ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic, ku yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Junub Thudan. Ku yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ka Ajuɔŋ Wut, në rin ke Nhialic ë pïïr. Ee yen, we cï rin cï piŋ. Kë looi në yeköölë, ee wäärda, Ayuën Magär, Ayuën Magär ayeku piŋ. Yani, ka ŋicku thaa wään ee wo nyïïn, ku thiaak wook ayeku piŋ. Na loku paan ë cɔl Paliau, ka yeku dɔ yök ë tiimic Paliau, ke wo ye kɔc kɔ̈k. Ku jɔku bɛ̈n bɛ̈n, yani, të ye wo lɔ paan ë cɔl Paliau, wo ye lɔ ye lɔ̈ɔ̈r, ku loku dhuk. Wek kɔckuɔ, acïn kë bï ya lueel arëët, ë ya miɛt ë piɔ̈u. Kë ba lueel ëtënë, ee kë kɔc cï kɔc dït kuɔ ya cɔl nɔŋ ë kueer ë ke bɛ̈n ëtɛ̈n. We lë ba we leec, ke we kɔc cï kueer liu, agɔl raan ë cɔl kueer. Kueer acïn në Manyɔŋ de duɔ̈ɔ̈r, ku jɔ raan ëbën jɔ bɛ̈n waar. Ana lueel akɔɔr kaai de kueer ë Junub Thudan de kɔc kuɔ lë bɛ̈n ëtɛ̈n, ke raan ë cɔl kueer ë dɔ̈ɔ̈r apai, yeŋa ya lueel ayen ë kaai de ye cärë në rin ke Nhialic, ku jɔ raan bɛ̈n bɛ̈n. Kë ba lueel rinkiɛ̈, aca ke lueel wën, ee tɛ̈n tääu an ëtënë. Wook, wo ye kɔc ka Ajaŋ de Kuur ë yeköölë, ke yï baba Ayuëndït, ku kɔc rɛ̈ɛ̈r ë yïn. Raan ë cɔl Ajaŋ de Kuur, Ajak ka ye wëndɛn Dabek. Dabek ë ŋa Akeny Majɔk kääc ëtënë. Ku jɔ na kɔc rɛ̈ɛ̈r ë laanyic. Na cï nyanduɔ̈ɔ̈n adhiëëu, ku cï bɛ̈n në woyiic, ke ka cï bɛ̈n në kual ë cɔl Röör Diɔ̈ɔ̈ric. Në Röör Diɔ̈ɔ̈ric, ke ka cï bɛ̈n, të yen yan jɔ ye cɔɔl ë ye thoŋdiɛ̈n, ke ya ye tiŋ de paan ë Dabek de Ajak. Aya jɔ lueel luɛl, aka cï thiaak paan ë wën kääi, Nyicuŋ de Ajak. Tän aka, ee Nyicuŋ de Ajak ku Dabek de Ajak. Nyicuŋ, eeŋa nɔŋ kueet këër, ku yeŋa nɔŋ kueer. Yani, ee jɔ cɔl ye luaak de Nyicuŋ, eeŋa nɔŋ kueer. Kë yen ë ke lueel, yani, yen këriëëc ëbën aye tɔ̈ɔ̈u, kuan aka ye tënë. Ku jɔku bɛ̈n bɛ̈n ke wo ye Röör Diɔ̈ɔ̈r, ana jɔ ye waar, ke ya ke Dabek de Ajak, ya ŋa tït tëë. Ama rëër kek ëtɛ̈ɛ̈n, ee ke mïth ke wään määth, aya ke cɔl ye paan ë Nyicuŋ kääc, ke ya ye Dabek de Ajak. Ku jɔkï lɔ ya yï kueet këër, lek ya yï luan ë Nyicuŋ, jɔ lɔ ye cath ya, ruääi ka. Kë ba lueel wek baai, acïn kë bï ya lueel. Nhialic alooi luɔi. Ɣɔn bï wok paan, acïn raan ŋic en man arëk ë raan col bä ka yöör, tän wään yïn ke nyan ë tiɛɛr, acïn raan ë ŋic ke bä ka yöör tueŋ. Na cï Nhialic luɔi looi cï man, acuk piny bɛ̈ɛ̈r rou, ke ke ya luɔi ke piɛth ke buk wo nïïm ciëër. Yïn baba Ayuëndït, ba ë riääk ë kɔc kedhie, man cäk en athiau thiau paan ë tïŋ ëtënë. Acï riääk ë kɔc kedhie, ku ye ya riääk de baai agut, baai ke riääk në mïth. Ku baai ee riääk në kɔc, kɔc cï rou. Kɔc cieŋ baai, ke ka ye baai rac. Kɔc cieŋ baai, ke ka ye baai riɔ̈ɔ̈k, ku ke ka ye baai cɔl ye baai. Ëmɛn ke mïth kääc ëtënë, ade kë piɛth ade ke luui ke Junub. But acïn kë lëu buk ya lueel. Raan ëbën ke jɔ tɔ̈u ke jɔ yic diu cï tak. An ë tïŋ TV wään aköl, wa ye wën miäk. Ë rïny thiin ë yen kë wään piac dhiëëth ë riääk yic, yeŋa ye jɔ kuur mou? Mïth nyïïn, ku mïth dhuɔ̈k, aa ye paanden la ɣau, ku ye ke ye tɛ̈n. An bï raan leec raan cɔl Atem de Marɔl. Ade raan dɛ̈ ke be nɔm ciët, ba ya kakën ayïn ya acïn kë luelku, wo ca thiɛl le, ku wo ke ya thiɛl le wään. Ciët ke wenïïm ë ba acïn kë dït lëu ba lueel, yïn Ayuëndït. Yïn cï wook dhiëëth nyande ye yï ŋuc. Yïn cï wook dhiëëth nyande ye yï ŋuc. Adhiënda Ayuën Magär, akoor, ku ke tik adil. Ëmën ee tik adil aya këde nyïïr Ayuën, adhiënda Ayuën Magär ke tik adil. Acïn të dïït bän bɛ lɔ thïn, we wut Ajuɔ̈ŋ we cak leec, në ye yiën ya, në ye yiën ya. Aman ë Nhialic kënë week, okay. Okay, okay, ke na tin mïth ka bï jɔ kueen ë kuat tök. Ŋö jak bä Gäräŋ tɔ̈u nɔm, jak kuat kueen bï lɔ. Rin kuɔth aa yeke kueen Pakɔmda Ayuändï. Gäräŋ bä tɔ̈u dït. Jak wek kuɔth bï döŋ, ye kënë yic. Jɔ bɛ mat cök thïn ëman këden. Ɣöön yen aye wanda yic, we cï dït gam, an cï duɔ̈n cïn piɛth. Ɣöön yen aye wanda yic, amɔ̈ɔ̈r aye wan kuɔ yɔŋ rac. Ɣöön yen aye wan kuɔ yɔŋ ŋɛny. Thɔn yɔmdiɛ̈. Ɣɔn tɔ̈ na tïn nyuɔ̈th acï kɔn kuɛth arim tɔ̈ tɔ̈ny ë duɔ̈t ë lɛi thɔn ë yɔmdiɛ̈. Rin kuɔth aa yeke kueen Pakɔm Ayual ke ka ye duɔ̈t thiëëc. Ɣɛn aye kueen ɣɛn Malual, Malual ë Col, Col Malual, Malual Atem Atem Deŋ Deŋ la nyar nyar Dabeŋ, Dabeŋ da Jaŋ. Ajaŋ de ku, ku rayuën ë thiëër ë, ë thiëër. Thon yen aye wan kuɔ yɔŋ ë. Thon yen aye wan kuɔ yɔŋ ë. Thon yɔmdiɛ̈. Thɔn de nya tïŋ nyuɔ̈th acï kɔn kuɛth arim tɔ̈ tɔ̈ny ë duɔ̈t ë lɛi thɔn yɔmdiɛ̈. Rin kuɔth aa yeke kueen Pakɔm Ayual. Ala ye kueen yen Malual, Malual ë Col, ë Col Malual, Malual Atem Atem Deŋ Deŋ na nyar nyar Dabeŋ, Dabeŋ da Jaŋ. Ajaŋ de ku, ku rayuën ë thiëër ë, ë thiëër. Kun kueet acï riɔ̈ɔ̈c. Ku na cïn da thul ɣök. Wek acï raan kɔn riɔ̈ɔ̈c. Arameer tɔŋ wälë na liany weŋ acï thou. Tɔŋ ya cïn kë lueel wä, jɔn atɔ̈ wä kɔ̈u we atak amec, ka weŋ puɔ̈c ka cïn yök. Mɛnh na cuc de wulɔŋ pa wïïr kɔc yak, kuan thiäŋ dun yak wok duɔ̈ɔ̈r ë lual, yak atɛ̈ɛ̈k ë wulɔŋ yaŋ dïŋ, tɔŋ wal en ajak, tɔŋ adï dɛ̈ɛ̈r aye weŋ thou. Wany ma kui̱ guɔ me ku ma lual ë, atem ma yen adu, aye cie mɛnë, ca weŋ puɔ̈c ak. Kɔɔrë wëi wä cï wënduɔn ma wundiɛn piɛth, wän cï duɔ̈ɔ̈n wëi raan ë tɔ̈ kɛm ke jiɛɛm. Tɛ̈wën ya jɔ guiir ë ŋa ya yual guiir ya maŋa, wën a wër nyic cuk arɛɛr wut cɛɛlic, ku ka ye buny la yual. Dhiëëth aa wïï wä, aye lueel acïn ku ɣɔ̈k juëc. Yeŋö ye wo keny wodhie? Yeŋö ye wo keny lɛɛr? Yeŋö ye wo thiëëk wodhie? O kɔc tɔ̈ në wuɔ̈t tïc, we yak thiëëk ɣɔ̈k kundi. Ɛi wä, jur ya jɔ. Kɔc tɔ̈ në wuɔ̈t kɔ̈k, we yak thiëëk ɣɔ̈k kundi. Ɛi wä, jur ya. Duɔ̈k wut jɔt yac. Duɔ̈k wut jɔt abac, wut anɔŋ nïïm warken, wun mɛi bany nɔŋ alath, ee bany cï gɔ̈ɔ̈r wur. Duɔ̈k wut jɔt yac, wut anɔŋ nïïm warken. Mony dït röt diɔ̈ɔ̈r ë thök, röt diäk röt diɔ̈ɔ̈r ka bɛ̈n. We nyïï we bï jɔ yök we tɔ̈u, diäk ke ka bï lɔŋden thöl bï ke mar mony dït awën cï jam, bï ŋoot rɔt atueŋ. Rin ke Bɛ̈nydït, rin kɛn cɔl yen Ajam Kun, an Kɔŋɔr an Apuël, paan Alɛ, paan Agɔ̈th, pan ja tiŋ Deŋ Duɔ̈ɔ̈t, an man Anɔm. jal nɔm dɔc bä rin jal wei. An cï Adöl Ajäŋ Jibril, an Ayual ba wei. Wan tiŋ yööt tiŋ apaan kueer. An tiŋ kueer puɔ̈r. An cï ba lɛ̈k aca mɔ̈ɔ̈th. Ku ka ye paan, ai ka man kuɔ, anyway. So, an ë ruëëc kerou, cï ŋa duɔ̈ɔ̈r ɣɔn. So, lɔŋ ë läär aca ye waan, aca rëër ruɔ̈ndɛ dït adë. So, ruëëc acï yɔ bɛ̈n kedhie, ɛn amit piɔ̈u arëët, ë ka man kuɔn cï bɛ̈n lɔ wook. Ɛn an cï bɛ jam arëët acan yen, thaar alɔ, ku kɔc juëc abï jam. Ku ɣɛn, ade këthiin ka ba lɛ̈k palɛ̈ɛ̈da. Aca raan cɔl Manyaŋ Arɔŋ ë duɔ̈ɔ̈rde, ee raan dït nhiɛɛr rëët, ku ka ya nhiaar bï dɛ këthiin lɛ̈k keek. Yen acï raan ëbɛ̈n den acï kë yök. Uncle Ayuen dït amit guɔ̈ɔ̈r arëët, can bï raan cït kënë bï yök. Manyaŋ Arɔŋ ë duɔ̈ɔ̈rde arëët wɔ thïn, ku yen ee raan ë lui arëët, ku ka cïn këdɛn ë moony, ku ke raan nhiaar kɔc. Ku ka ye lui arëët, yen atuc guɔ̈p. Ee kënë aya piɔ̈u miɛt, aya piɔ̈u miɛt arëët bï nyan dɛ̈ thiaak, ku ye raan ë paandï. Ku adhiëëu ke raan piɛth arëët. Kë piɛth ee runë, ee bï nya, ee bï rëër piɛth, ee bï rëër ëbɛ̈n. Yen ee ke ye piɔ̈u miɛt. Ɛn amit piɔ̈u arëët, kɔc ke cï kɔc bɛ̈i baai ëtënë. Ee ya yïn tïŋ rɔm na Ayuän, ke ka ya piɛth, ka de ke piɛth cï tïŋ. Raan cï rɔt dun deŋ jɔt, bï ka cï mɛth Ayuän cɔk kac, cän bï lɔ juɔ̈k. Acän cieŋ piɛth adun deŋ jɔt cïn Ayuän luɔ̈ɔ̈i, ku ye malën, aye Ayuän ee piɔ̈u miɛt arëët, ku ka cɔk ka cɔk mit piɔ̈u arëët. So kënë ee kë piɛth arëët. Amɛn mɛth Ayuän acï bï lëu, abï wɛ̈ɛ̈r ajuɔ̈ŋ ëbɛ̈n, awe bï piɔ̈u miɛt wa juuk Ayuän abï piɔ̈u miɛt. Ë cieŋ de nyïïr ajuɔ̈ŋ cï bɛ̈n Ayuän. So nyan ajuɔ̈ŋ ëbɛ̈n, amïr piɔ̈th ye guɔ̈p. Ɛn an cï bɛ ɣet arëët, an cï piɔ̈u miɛt ë ruɔ̈n cït kënë. Manyɔk abï ruɔ̈nde looi uncle, yïn bï piɔ̈u miɛt rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Aa raan jam ëtënë acɔl Akuny Cɔl Arɔk. An Ayuän Pawïïr. An Ayuän Pawïïr. Ku an cï thiaak Ayuɛn röt diɔ̈ɔ̈k paan Pajiëth. An ë tiŋ Guetkë. Ku kë looi ye köölë, ee kër paan ë Kueer. Ke wo ye bɛ̈n, ke wo ye wälɛn, ku kɛ̈ɛ̈c cï ŋɛk ë wën kënë. Ëmɛn wën cï mama Kenydït ë guiir. Nyin kääc an thïn, ke ya Akuny Col wään thɛɛr, tääu an paanda ke ya ë Pawïïr, an ë rɛ̈ɛ̈r Ajuɔ̈ŋ. Ye wɛ̈t wën cï Adöl Ajäŋ lueel kënë, ruɛn mama Akol Wär Bɛɛr. Wo cï lɔ gurum Ajuɔ̈ŋ yic ë 1999. Ku lɔ ku lui wo welcome paan Ayuɛn, ku rëërku won keek, arëk bä thiaak thïn. Rëërdï amit piɔ̈u won paan Ayuɛn. Wek wedhie wek paan Ayuɛn Wär Bɛɛr wek ŋiɛc ke wedhie acïn raan kuɛ̈c. Ye meth wën ye raan dït aŋiɛc, ee Akuny Col. Rëërda wën week, amiɛt raan piɔ̈u arëët. Ɣɔn ca rëër wën keek, acï bɛ maar bï yan raan paan Wär Bɛɛr. Ɣɔn thiɛɛk nyan Ayuɛn Magär nyan dït cɔl Ayak, acï bɛ gɔ̈r nyin paan Wär Bɛɛr. Ke ya raan bï. Ayaŋ Wär Bɛɛr, Ayaŋ Ayuɛn Magär ca bɛ lɛɛr baai. Kënë yïn adhiëu, amit piɔ̈u ye kööl ca tääu ye nyin yic, në nyin kääc an ëtënë. Acak maar yic, nyin Guɛt Kër, ku nyin dï ke ya Akuny Col cä dhiën Ayuɛn cïn a tääu thïn. Na le bɛ̈n ë thiëŋ adhiën Ayuɛn, bɛ̈n dï Australia ka cï Manyɔk Arɔk aca yök acï bɛ̈n. Ku bɔ̈ ku cieŋ won ë yen. Ku aluöny ɛn piny acï bɛ̈n lɛ̈k ɛn, lueel man anɔɔn ɛn ala Africa, ku ala thiëëk. Ku alueel yeŋa la thiaak, go lueel ala dhiën Ayuɛn thiaak. Go lueel yïn bï cath piɛth, yïn cï raan yök. Cï Manyɔk Arɔk acï yök. Yen kï kë cï wo guiir ye kööl, acïn na dhiën Ayuɛn, acuku tïŋ wedhie ke wo ya Ayuɛl, ku yeku röt diɔ̈ɔ̈k, ku yeku guet kër. Acuku gam yïn baba Ayuɛl dït, yïn yïn ca muɔ̈ɔ̈th, wën ë duɔ̈m Wär Bɛɛr, wek ŋiɛc ke, wek cak muɔ̈ɔ̈th, wek bä ke dɔm cin ëlë, të laan we yök. An mɛnhdun. Në ye köölë, ke wo kääc adhiën Ayuɛn, ke wo ye röt diɔ̈ɔ̈r, wërɛŋ paan ë Kueer. Ba dɔm yïn, wërɛŋ paan ë Dabit. Wo kɔɔr raan bï wo dɔm cin, wërëk rɛɛc ka cuk ke bï ba dhööt tëdan bï wo nyuc baden. Wërɛŋ diäk ke guet kër, yen ka kë cï Gërɛŋ Kueer dɔm. Wërɛŋ paan ë Dabit ke kï. Waraŋ Malɛn, Waraŋ Nyibol, Nyibol Lun Biöör, ë nyan ë mɛn en adhil ayuel. Acie lï support adhiëu. Waraŋ dï ke Akuny Col, alɔ tëde ayuel wär bɛ̈n, ë nyin an mɛnhde. Waraŋ dï kï. Wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë Waraŋ kek abië kek abï ke caal. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ani cɔl Awur Deŋ Makuei, ani nyan ë Kuɔi. Ku ɛn daai dïït Ayuel, Ayuel ë nɔm bär. Cï thiaak raan ë cɔl Duɔ̈ɔ̈t Kueer, ma ɛn Atem ë Lual. Ɛn man Bul Duɔ̈ɔ̈t Kueer. Baba, yïn ca welcome rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn ca welcome kë ye wuröödië lueel, lueel ya miööc kän yɔɔr ku wär abaŋda Ayuel. Ka cï wɔ we welcome wedhia, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee tiŋ wën paandië nyandu kë ca kuur ya, kuatic. Ku yen ë wä lëu aka cï cä dït en ka ya kuɔm, wä cä kuɔm kuany. Cï cä dït. So yen ë wä lëu, ku yïn cï wä dhiëëu nya, ku wä dhuu thïn, ku wä dhuu thïn. Acuk päl tënë, acuk ŋic ke wä ya yuäl, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Adun Deŋ Jɔt ayï wɔ ric, ku ka cï wä lëu aka muk ayuäl man. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acie ɣɛn bï kɔc gɔ̈ɔ̈r, aba yiɛ̈n mïth, yïn ka luɔi welcome. Mama, yïn ca welcome rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn cï wɔ nyiɛɛi muɔɔc nya, aca piɔ̈ɔ̈c. Aca piɔ̈ɔ̈c awëc ake leec arëët, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen acï ba dhuu thïn arëët diäk, paan Awëk Guet kë cï döŋ bei, adäŋ rɛɛc cï rɔt looi, na wën ye këdiɛ̈ ku ye kë cä dït nɔm ke ŋa can bɛ̈n ye köölë. Ku thuönden acï ke lueel, ku wërëŋden atɔ̈u tënë, dek raan töŋ cï ke dɔm nɔm, kënë yen ka juɛ̈ɛ̈r week. Ee yen we ca ke muɔ̈ɔ̈th, ɛn ka kër bä rɔt nya kuɛɛn. An Ayual, pa wïïr kuan tïŋ Ayual röt diɔ̈ɔ̈r paan Kueer. We ca ke muɔ̈ɔ̈th, we payam dït cï lɔu Nuɛɛr yen abï wo thïn, Deŋ Ayual, ku da cuɛɛk kuɔ Wulian. So an tiŋ dït payam dït cï lɔu Nuɛɛr. We ca ke cɔɔl ëbën we tui, we ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku Duken, ku Bor community, ku South Sudanese, you are welcome tonight. Welcome, Baba Ayuel dït. Ë tëthiin yen ke të bän kɔ̈ɔ̈c thïn, wook ke wo ye wurö diɔ̈ɔ̈r, Baba Ayuel dït wään cɔl wo yen, acath kënë märkuɔ cï man cï wo ye tïŋ nhial tɛ̈ɛ̈në. So kë kɛ̈ɛ̈c wo tënë, aye Wërëk, ke rin awään cï ke yiɛ̈n wook, ke wo ye wurö diɔ̈ɔ̈r, wook acï ke yiɛ̈n kɔc ke dhetem, acan yen wook kën thiëk thöl, ku kööl bï wo thiëŋda jɔ looi miäk, we mac mac yic, we bï dhuëëŋda bäk ke tïŋ arëët yic. So we ca ke muɔ̈ɔ̈th, Nhialic abï a tɔ̈ kenë week. Ee yen, barnamij aca tem kɔ̈u, and I'm sorry, wo cï bï bɛ la bɛ̈n alë, akɔɔr buku jiu, na deŋ lɔŋ ë wɛ̈th thii ŋoot tëtï, wën cïn, akeny dït cɔɔl, yen abï wo buku londa buku bɛ looi. So Wërëk, man anɔn, aba keek ya këdäŋ, aba ke cɔɔl. So yïn Baba Ayuel dït, yïn ca loor kïn ye bänydït ë baai. An mit piɔ̈u Ayuel, adhiën Ayuel Magär. Yen adhiëëu ë tiŋ ë wën paandï, ku adhiëëu acï wok lëu cieŋ arëët yic. Raan ku cï kɔc lëu cieŋ, ke we wun nya piny, we ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku we lɛc keek acan cäk wo dhiëëth ë tiŋ piɛth dhaanë. Anhiar kuɔ̈r arëët yic, ë man adöŋ. Ku yïn Baba Duɔ̈m dït, ku Baba Maŋäär Ayuel, ku jɔl a Mama Kuɔt, ku nyankäi Adut. Ku kɔc ke nya piny ëbën rɛ̈ɛ̈r ëtënë, ku mac mac yic, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku nyïïr cath kenë week, nyïïrkuɔn ë ɣɔ̈k bɛ̈i, can baai lɔŋ röt diɔ̈ɔ̈r, aye luel nyïïrkuɔn ë ɣɔ̈k bɛ̈i, ke nya ëbën ë weŋ aye bɛ̈i. So we ca ke muɔ̈ɔ̈th we nyïïr ke wut Ajuɔ̈ŋ, Nhialic bï a tɔ̈ kenë week. Wërëk, abuk ke gam ëtëtï, acïn raan cï döŋ cï yiɛ̈n wook, ke ka ye keek ëbën ke Wërëk acuk ke bɛ caal, dhaman ë cï thök. Ɛn ke man adun Gërëŋ Manyaŋ, acän ruɔ̈ɔ̈n na kën, man friend du lueel, or your friend, kïn cï lɔ nïn apiɛth. Ku wo cï ya dɔc, wo cï röt bɛ lueel arëët. Ɣɛn ke man Adundït acan, an deŋ diäär ke rou tɔ̈ paandï, ɣɛn ke tiŋdït Gäräŋ Manyaŋ, ku tiŋ thii atɔ̈ Africa. Yen acɔl man Adut Marial. Kë thiin yen ka mar, ku we cä ke leec. Abagai, abagai rou ku jɔl a thap yo, ku na ye cï dhiëëth cuɔr ma, cuɔr ma ye cï ku man ka tual ka bɛ̈nyda, cuɔr ma ye cï ku man bɛ̈ɛ̈r ku kam, cuɔr ma ye cï ku man ku jɔ bï ku pale, cuɔr ma ye cï ku man ku cï kɔc jiëŋ anyuat, cuɔr ma ye cï ku man bɛ̈ɛ̈r ja wuɔɔr, cuɔr ma ye cï ku man ku cï kar dhaŋ bï jɔ, cuɔr ma ye cï ku man. We cak leec wek kɔc ë guëër wedhie. Raan kääc ë wenïïm tënë ye cɔl Lual ë Mɛny ë Dhiëëu, yen ë thɔn ë Lual ë Deŋ. Deŋ në Mɛny ë Nuun, Nuun de Luɔl. Ë mony de Acuek, ë mony Thoi, ë mony paan ë Luɔl, ë mony paan ë Nuun, rɔt bɛ ë mony paan ë Lual ë Deŋ. Kë tɔ̈ wek kɔc ke cï guëër wedhie, wek panɛɛda, thɔm rɔt kɔŋ lueel, ɛn an, mɛnh ë nyan paan ë Geu, Nyapiɛny, Ajuɔŋic, na ben paan ë Geu bɛ lɔ tekic, ke an, mɛnh ë nyan paan ë Rɛɛc de Geu. Kë kuay ye cɔɔl Madiŋda Gɔ̈k, ke wek panɛɛda, you are highly welcome. Kë kaar ba kɔŋ nyuɔɔth tënë kɔc cï guëër kedhie. Kɔc cï guëër anɔŋ yic dac cueek, ke ye wut, wun töŋ de Nyuak. Kɔc looi kënë ëmënë, ee Nyuak, Ayual, ku ke dac cueek ku ka William. Kɔc tɔ̈u tënë anɔŋ yic dac cueek ke wut, ku ka nɔŋ yic dac cueek ke ye naar, can panɛɛden ë Manyɔk ee dac cueek. Keek anɔŋ yic malɛ̈ɛ̈nken ke Manyɔŋ de Yäär ë Yuak. Ku keek anɔŋ yic malɛ̈ɛ̈nken ke Col ë Kueth, Col ë Gudiŋ, atɔ̈u tënë aya. Kë wën aa rɔt kueel arëët, ë bäk raan ë cɔɔl Manyɔk bäk ke ŋic. Manyɔk ee cɔɔi Manyɔŋ de Yäär Yuaŋ, Yuaŋ de Lual ë Deŋ. An cï bï ɣet të ye thondït ëbën, rek ale dhaman. Lual ë Deŋ anɔŋ diäär ke ke dhoŋuan, ku kë cï 32 wän, nyïïr acäk be lueel. Ku yan cï bä jam paan Lual Deŋ ëbën, ye diäär ke ke dhoŋuan, ee tiŋ töŋ en tiŋ dït Lual ë Deŋ, ee cɔɔi Adun cï maan, ee nyan Abëë paan Alëu, yen cï kɔc ke bɛ̈i. Tiŋ dït Lual ë Deŋ ee cɔɔi Adun cï maan, acï kaai thɔn Lual ënɔŋ ɛn. Acï lɔ Deŋ në Lual, ye nɔŋ Jɔɔk Dap Alac, ku ye nɔŋ Luan Dap Alac, ku ye nɔŋ Adhiën Kërɛŋ Thii, ku ja jak Luan duɔ̈m cï kënë. Cï lɔ Nuun Cuɔɔi, Nuun ë Lual ë Deŋ, cïn kɔc kɛn tɔ̈u tën. Raan tök atɔ̈ Perth, ku kɔc ke ka tɔ̈ paan ë cɔl Victoria, Melbourne. Acï bɛ̈n ë Kuir ë Lual, Kuir ë Lual anɔŋ ke mɛɛr wɔ nïïm në köölë. Kuir ë Lual yen nɔŋ Cuɔl ë Kuer. Kuir ë Lual yen anɔŋ Yäär ë Kuer. Ayeku jɔ cɔɔl Yäär Yuaŋ, aba lueel ëlë. Wën ë kunde ee Yuaŋ de Lual ë Deŋ. So na wäär ke dhïc Adun cï maan. Kë cï rɔt looi dhaman wään piny ë kɔc nyaai. Agut ɛn kääc wenïïm thɔn ë Lual acïn dhiëth aa, can thɔn acï jäl. Ke kën nɔŋ kɔckë. Go Deŋ ë Lual, go lil, go dhiëm Abëël ë dhiëth, në cï man ë kɔc kuɔnyde Atem, në thiaak. Eeŋa dhiëm Abëël bɛ jɔ dhiëth, dhiëm Abëël bä ku jɔ many dhiëth ku jɔ dhiëth. Ake Deŋ ë Lual en ka dhiëth wook. Wek jɔ cɔn thɔn. Yeŋa rɔt looi ade nɔŋ Kuir ë Lual. Kuir ë Lual ë tɔŋ Panyaŋ apiŋ, cï Kuir bɛ nyaai. Go Yuaŋ ë Lual, go mïth ke Kuir, go ke lil dhiëth. Yeŋa dhiëth Deŋ ë Kuir, ku yeŋa dhiëth Cuɔl ë Kuir. Yenɔŋ wook manë. Nuɛɛr acï Kuir acï bɛ nyaai. Ku Nuɛɛr yeŋa cï Deŋ ë Lual nyaai, yeŋa cie bɛ nyaai ade baŋ tui. So kënë ŋa kaar ba lueel, ba nyuɔɔth, ke ka rɔt wɛɛr tɔ̈ mɛn ëtënë. So ëlë, kë yam jɔ dhuk ciëën, ë ruääi ŋa nyuɔɔth. Manyɔŋ Yäär cï kënë, ë cɔl Manyɔŋ Yäär, au Yäär Yuaŋ, au Kuer, au Manyɔŋ de Yäär Kuer. So ca cɔɔl ya, ke ka cïn miskila. So welcome, uncle. Kë ba looi mɛn ë malɛn ke ba yiën nyin tök. So abuk jɔ toor, kë yan bɛ̈ɛ̈r ë can ba ruääi ba nyuɔɔth, kɔc tɔ̈ tën kedhie. So raan ba yiën nyin ëmɛn, ë ba nɛɛr yen yï col agut dï. Raan tök, yen ba yiën en. Okay, thank you. Sorry, correction. So baŋ abï jɔ bɛ̈n ë le ciëën, raan ma cɔɔl mɛn ë pan ë këdäŋ ë malɛn ken, Yäär, ë Manyɔŋ Yäär Yuaŋ, ë Manyɔŋ Yäär Kuer. So raan ë ba cɔɔl. Yen Nhialic piny. Wek cak muɔ̈th wek kɔc ëbɛ̈n, kɔc ë piɔ̈u miɛt arëët, kɔc diɛ̈n tënë. Kë mɛn raan ë tënë, man kɔc kɔ̈k wek bäk ke nïm kɔc yöŋ, man anyiɛɛr jɔ jël ku bɛ̈n bɛ̈n wunden. Nya kɔ̈ɔ̈c cök ke rou. Lë ba kɔ̈ɔ̈c ë baŋ paandu, kï lë ba kɔ̈ɔ̈c ë baŋ paandu. Cän acïn paandu, kïn cïn paandu. So, wek kɔc ke paanda, wek kɔc ke paandu, wek bäk ke gäi wun cï wo bɛ̈ɛ̈i tën, but yïn ŋɛn ë këduön yen yïn dhiëëth thïn, ka cï wo mär ëtën. Ku bɛ̈n ënë bï wo tënë wo bɔ̈ ku wo kääc ku wo ya cööt. So, rin ke kek aba ke lueel, an ë cɔɔl mama të ma wuɔl. An ë nyan da cuei, an ë nyan thuɔɔi, an ë nyan Paduun. Kɔc da tënë bï wo dhiëth, an cï luaal cïn ë guiir, cïn jam dït ë buk bɛ lueel, ë buk rin kɔ̈k buk ke lueel, ku wo mit piɔ̈u arëët, ë yïn magär ënë. Ku ke wën paandï, ku yen ke mukthul ë ɛn bï cal athïn. So acï be tɔ̈u baŋ da cueek, an kääc ke ajuɔ̈k, jam bï acï bï dït, acä bï kuany yic. Luaal awën en jam ëtënë, ee wën ë mal ënë baŋ ajuɔ̈k. An ë tiŋ a tïm a pan Mabiöör Agɔɔk, ku yen ee Lual Acol Madiŋ Agɔɔk. So wo dhiëth wo ca rëër rëër wo la juɔ̈k, ku lok bɛ̈n da cueek. So ruɔ̈nda bɛ̈n ke kääc ëtënë, an cï bɛ̈ɛ̈r, we cak leec amit piɔ̈u arëët ku tɔ̈ wo thïn ee dhuëëŋ. So am kɔc ëtënë. Ayen piɛth, wo cak leec. An cɔl Ajak Lual Deŋ. An da cueek an cɔl Lual. Wo cak leec. Ayen piɛth, we rɛ̈ɛ̈r tënë, aka ca mal ɛn. Wo bï jɔ bɛ̈n ëmääth. Athiɛɛn Nhialic pïïr. An cɔl Apacɔŋ Col Kuer, an dac cueek paan Lual. Ku kɔc kääc tënë ëbën, raan dɛ̈ lëu bï nɔm cɔt ë lë baden, ku luel yeŋö cï Apajɔ̈k, na bɛ ya tïŋ ëlë, kï dï guɔ̈p gäi ëlë, ai kakï kedhie. An ë mëlë në Manyɔŋ ë ya, ku yan ë mëlë në Ayuel Magär, ku ba bɛ bɛ lueel ëlë ya mëlë në adï. So, won Apajɔŋ Deŋ Mapiɔ̈u, akënë akɛn ë wuɔ̈ɔ̈c wën, but acïn kë jɔ wo bɛ̈n wën tënë, wok abɔ̈ ke wo ë malɛn ke Manyɔŋ ë ya. Wo baŋ Ayuel Magär abï wo jɔ bɛ la bɛ̈n ëlë. Ku Nhialic kenë wek. Baŋ nyinda abï ala ŋa ruëi ŋa be jɔ la lueel ke wo ë malɛn, ku jɔk da bɛ̈n jɔ kɔŋ lueel. An cɔl Jɔk Jɔk Dau, an de, an nyan Twi East, an nyan Nyuak community, an nyan Dacuek. Yen kën kë Jɔk, ë Jɔk Ayuel Malual, yen ë të bï rin kë Jɔk. Thank you. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee yen wɔ cï dhaman dït jɔt amääth, lakin ee kë cɔl na naar anëŋ tëde. So ya raan kɛ̈c nɔm bä ril lueel, an cɔl Alɛŋ Abɛ̈n Akei, an Dacuek, paan Wut Jök. An man Ajaŋ Këlen Deŋ Biaar. Kë cɔ wɔ jɔ bɔ̈ tënë malɛn, na luel awën agɔl ka gɔl, yïn dhiëu acïn cä yiën awën tueŋ, yan ke dït anɔm. So paan wën na ë ruau tënë wën, ku raan kääc tënë, yan ka Ayuɔl da Ajäŋ. Ku Dör Ajäŋ kakë, ku Lun Ajäŋ anëŋ keek. But apiɛth bï kuat jɔk wau raan nëŋ en, ke ke kɔc ke paan ë Lual Deŋ dhiëth cï Lun Ajäŋ cï jɔl a dhiëth bï kɔ̈th cïn alë. So na wat athiɛɛn nɔm ke wo ka kɔn wan nɔm bï bɛ̈n bɛ̈n. So yen acie ca wuɔ̈c, lakin nyin ë nyïïn wën ca kɔn yïn aduëk bï ɛn bä lë lueel kuan tɔ̈ thïn man jam ɛn. So kë bï rɔt looi akï wek kɔc kuɔ, ee kööl piɛth në ye köölë. Ke ca ye miɛt piɔ̈u ke kɔc bɛ̈i. Ku raan ee cil raan. So raan cä Manyɔŋ Yɛɛr kënë, acïn ë wok baai ënë. Kënë tiŋde Adhiën Ayuel wär abɛk. Ka Adhiën Ayuel ku de ku loi wo nyïïr wa kɔ̈k kööl, ka yeku cɔɔl ee gɔ̈c nyin Yɛɛr, de wo cï Yɛɛr acï ku tak mɛndɛn. Because en ke Yɛɛr yuaŋ baai ënë. Ayeku cɔɔl arëët ku bï kɛm kuɔ. Kë ye cɔl cel, yen ka ye raan aye luɔ̈i. Adhiëu akuc guɔ̈p ku raan ŋɛk guɔ̈p ë nyan kënë cɔl Ayaŋ, Ayaŋ Ayuel acï wo rëër paan cɔl Nakuru. So kek ke kɔc tɔ̈ nhial tënë kedhie, aa nyiɛɛi keek. Na cak piny cɛ mɛi ke cieŋ cï raan cieŋ, raan acï raan ba yïn mama. Në thaar cï thaar ku cuk bï bɛ röt piny ë kööl wën yïn ke ka mit piɔ̈u welcome. Paan cɔl ATC ke paan tɔ̈ wo thïn. Wo ka ye mɛlɛn ken, ke Manyɔŋ Yɛɛr ye kööl cï kööl. Adhiën Ayuel acï jäl paandït, ku acï lɔ paandït, ku ka cï pan ë den ë paandït. So adhiëu aya yɔ̈ɔ̈k cïn ben daak. Abï rëër cieŋ yic, ku abï rëër athiɛɛc, wo mit piɔ̈u dhie wo kɔc cï bɛ̈n tënë. Aa lɛc ka bï ku bɛ gam, këdan tɔ̈ kën wok acï bï bɛ luel ku thaar acï lɔ, abï jɔl a yök wën cï kën malɛn kën, abï kɔc tënë rin ke wun ku wɛ̈ɛ̈r ku jiɛɛm dït ajik. Rin ke Bɛ̈nydït. Kë tueŋ ë ba kɔn lueel, ku wɛ̈ɛ̈r wën lueel ma bɛ̈n, wek palɛ̈ɛ̈da wek. Yïn Ayuel ë wär bɛ̈n. Yïn Ayuel. An abï da Ajäŋ duɔ̈ɔ̈r luaan, ku Ajäŋ da gɔɔr. Ku jɔ Jäŋ abä dhiëëth. Nyin kääc an tënë, ee Manyɔŋ de Yäär de Kuer. Ee wën de wac. Alë ba bɛ̈n, ba kɔ̈ɔ̈c tëde. Këthiin ë yen ë luɛɛl ka, ë këthiin yen ka gam, ke yen Manyɔŋ. Acï kɔ̈ɔ̈c tëde rin ke wun. Ee, athiɛɛn Nhialic pïïr. Rin kï ka bä ke lueel. Ɛn an, cɔl Daruk Ayɔn Majök. An, ë tiŋ da Cuek. An, ë tiŋ da Cuek. An, ë tiŋ da Ruɛn da Kei. Paan Wut Jök. Ku tɛ̈n jɔ an tɔ̈u. Jaŋ adït ke ya la Yuɔn, Yuɔn Ajäŋ. Kalas, ku lɔ Duk, Aduk Ajäŋ. Ku jɔ Lun Ajäŋ ce lɔ, jaŋ aɣɛ̈ɛ̈c kɔc. Ee kënë, amiɛt raan piɔ̈u arëët, yen ke kë wën an lɔ dhiëën ëtënë. Cän Ayuel Magär, ee raan ë wut, raan ë wut Nyuak, ku ke raan ë wut Guöör ëbën. Amit piɔ̈u arëët, eeŋa ya bɛ̈n wën tën aŋɛɛn bä bɛ tïŋ nyindït. Yen acï piɔ̈u miɛt ë ca muɔ̈ɔ̈th bɛ̈ny, ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Ya ke tiŋ tuŋ cï bɛ̈n, kakë ka ye läth, ai röt ka ye läth. Ku man ya ŋa tök, ya tök ya lɔ tiŋ de Dacuek, ku tiŋ diëëk de Dacuek akën bɛ̈n. Ka le wërëm diëër tök tën, aca gam wërë tën, aka bï jɔ jam Ayuel Magät, cïn kë tök thïn, rin ke wun wa ku jɔŋdït acïn. Rin ke Bɛ̈nydït, ma wun jam an tënë, an ke tiŋ lɔ dut kɔ̈u. Nyibon Deŋ aŋo, ŋa de ŋɛn. An cï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Malec wek kɔc kuɔ, cuk dhaman cuk lɔ. Wek wut Ayual, malec. Ka ke ruaai ku ca bɛ̈n, ke yen nhiaar ba rɔn lueel, ye kɔɔr bï dhuk. Ka raan jam ëköölë, yɛn ke raan cɔl Lual Ajäŋ Lual. Ka raan cɔl Lual Ajäŋ Lual. An mony Dacuek, Thuɔɔi, paan run paan Lual. Manyɔk, wën ë nyankäi. So, në ye kööl rɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r cï bɛ̈n, wek kɔc cï bɛ̈n në ye köölë, ku jɛn a baba Ayuel, yïn cuk welcome në rin ke wun ku wä ku jɔŋdït ajik. Kë tueŋ në ba lueel, ee guiir cï wok guiir ëköölë, ku cuk kɔ̈ɔ̈c ë Manyɔk de ya kaai kɔ̈k. Manyɔk, raan bï yen ë kɔ̈k kɔ̈kde, kën ë kïkën, aa buɔnyda laar. Ë bï yen ë Kuɔl Lual, Kuɔl Lual. Kɔn bï yen en, aa bï kën Lual akïkën. Ku ja Apajɔɔk, Apajɔɔk ë jam. Kë ye wok, kë ɣɔn ye wo ye bɛ̈i, yen kë cï Manyɔk kääc looi. Kë ye wo ye looi, ë bï nɛŋ kë kuny paanden. Na nɔŋ kë kuny paanden, ke kë cï looi wunden. So, wo cï bɛ la thiëëk nya piny. Ku yen ke të ye wo thiëëk wo paan Lual. Aɣɛn man kääc an, mony nyan, an mony nya, an mony acï rin de gak, gak në Panyaŋ. So, acï Manyɔk kääc ali kuany cï bï gak ke piɛth arëtic, ku yen ke të ye wo thiëëk thïn. Kë ye wo thiaak ëtënë, wok aŋic en. Wok aŋic en, wok kuc juɔ̈ɔ̈r. So, yen yïn kööl yï Manyɔk, kënë buk lɛ̈k yïn. Wec ŋiëc cäŋ wën nyan, wën tiŋdu, man mïthku. Ku yen acï lueel ɣɔn, wɛ̈t ke wämäth ake kɛɛk, aɣɔn jɔk röt këdä ke jɔk röt dööt ë wël. Go raan lueel, yïn lɔ ya yïn kë cï tek jɔ̈ɔ̈r. Go lueel, wään cïn ë jɔ̈ɔ̈r, wään cïn ë jɔ̈ɔ̈r tɔ̈ nɔm ëdɛn. So yï Manyɔk në nyankäi cɔl tiŋdu ë jɔt tïŋ, cie yïn bï tik jɔ̈ɔ̈r. Aya lueel ëkööl ë cɔl tiŋdu ë jɔt tïŋ. Ku ka bï jɔ̈ɔ̈r, ka cïn ë bɛ̈n ë lɛ̈ɛ̈r, bï lɛ̈ɛ̈r ya piny ë piɔ̈u, ku yïn bï ya woi kɔ̈k. Acïn ë le, yen ke piath ë bï jɔ̈ɔ̈r. But na cɔl tiŋ ë jɔt tïŋ, ayï jɔt tïŋ, ke tiŋ ë cï tɔ̈. Yï moc, bï jɔt tïŋ, ke tiŋ ë cï tɔ̈. So, Manyɔk në nyankäi, yen arɛ̈ɛ̈r ke tiŋ da piɛth, anhiaar, në ye köölë, bï ban, bï kɔɔrde, bï kɔɔr, bï makɛ̈ɛ̈c yen ë köölë, ku kuanden, ku panɛ̈ɛ̈den. Manyɔk anhiɛm wo yen, ku raan ë jɔkë bɛ̈ɛ̈i ɣɛn, yɛn ka bï keek. Keek aa kɔ̈ɔ̈c akɔ̈u, ku yen ke piath ba raandu bɛ̈ɛ̈i. So, we wut Ayual, në ye köölë, wo cï käŋ aa cuk ke teŋ. Lual ëmë yen ke raan bï käŋ introduction looi, ku bï käŋ caal. Abɔny da laar, ee tiŋ de wämäth, yen man adut, yen abuk ca guur këda ëköölë. Në ye kööl yen abï da guur, yan ke käŋ dɔc guur, but ëkööl aca yen en bï looi. Awek rɔt wɛ̈i ëbën, wek ca ke leec, wek bä thuɔɔdï, wek ca ke muɔɔth rin ke wun ku wä ku jɔŋdït lajik. Support dï, kë ya mony nya, akën mar akënë, ku acï mony, acï kɔc ke mɛn nyankäi. Këdï aba jɔl a yen kënë kueer ba la tuɔɔc mɛndɛn, ke separate, ca mar akënë yic. Ku waragɛɛk, abuk ke caal, të cä bɛ̈ny, mama Bɛ̈nydït, a Bɛ̈nydït, të cän jam, ë tiŋ de wämäth. Rin ke wun ku wä ku jɔŋdït. Wek ca muɔ̈ɔ̈th wek kɔc cï guiir wedhie në ye kööl ke kööl ayum. Rin kï kakë cäk piŋ acɔl Abɔny Alaŋ ke kan Awulian. An adhiëth Awulian ku paan ja tɔ̈ thïn, ka wën cäk piŋ ë paan ë Kuir Lual. Raan ëbën anɔŋ keek, kɔc rɛ̈ɛ̈r tënë, nɔŋ yï Manyɔŋ de Yäär, nɔŋ yï Luanda Ajäŋ, aa wek ke nyïïr akɔckuɔ. Kënë ke wën ë nyan käi, ku wala lueel, ë nyan kënë monydï, ku kënë ke nyan ë maar, ku yen ka bï ɛn tënë ye kë wën cï lueel. Ɣɔn bï ɛn an, kë cɔl bï Manyɔk, wɛ̈t ke ya ka ke diäk, ku ke nya tök, ku nya tök acï la piɔ̈u paan ë Biöök, ku ka kënë thiëëk lueel, na ca ke woi, ke Manyɔŋ de Yäär, ku ca ye bɛ̈i, ka bï ya nyan de rou. Bï wɛ̈t ë kɔc ke lɛɛr biic. Kë luɔi an, kënë, maar Apajɔ̈k, Apajɔ̈k da Ajak, ŋa dhiëth Col. Go Apajɔ̈k thou, go apiɔ̈n many de Col diëëc. Bɔ̈ ku muk mïth ka Apajɔ̈k da Ajak, abï ke thiëëk ke cin. Apajɔ̈k da Ajak, ë mɛ̈n ë la Ayuën Magät. Ayuën, Ayuën ë Yäär, Yäär Ajak, ku Apajɔ̈k da Ajak. Awɔi paan tök. Yen ka cɔ̈k de Yäär ë Kuer, Tërian, ë nyan käi. Në ye köölë, ka Apajɔ̈k da Ajak, atɔ̈ Apajɔ̈k de Col ë Kuer ë këtënë. Yen ka Apajɔ̈k da Ajak. Apajɔ̈k ë Deŋ Mapiɔ̈u, atɔ̈ ke Jäŋ thok da Ajak. Acakï päl keek, ke paan da Ajak da tim ke kɔckë, alueel raan, alueel en, ku lueel raan ë nyuc atim në timdɛn bï en. Të ba tɔc thïnë, yen ka can kɔ̈ɔ̈c we wën ë nyan käi, ku luɛl awek wɛ̈tkë, lakë ruɛ̈ikun yiic. Aman yïn Ayuën ë Yäär, mɛnh Malin, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Mïth ke wär abɛ we cak muɔ̈ɔ̈th wedhie. Wo mit piɔ̈ɔ̈th, të cï Nhialic kɔc dït kuɔ ya bɛ̈i, buk ke bɛ̈n tïŋ. Anyï la Thudan adiäk ku ka kën ke tïŋ. Ku wään cï kuɛɛr dääu, cï Nhialic piŋ thok, abï kueer ɣöör, agut cï köölë ka cï ke bɛ̈n ke mïth ke wär abɛ. Wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët, wo cï ke leem ë jɔŋdït, të cï kɔc dït bɛ bɛ̈n wo yiic. Kɔc kuɔ wɔ cï piɔ̈ɔ̈th lääny, kɔc dït aa liu, ana nɛn raan dït töŋ tɔ̈u tënë, ku de raan bɛ bɛ̈n ë tui, ke kë pinyda ke cï ke cï cath. Ɣɛn abï ɣet arëët, ku ka cï tɔ̈u ya piɔ̈u. Yen kë bï rɔt looi, nyïïr awën cak lueel, ke ka ye nyïïr ke wɛ̈t ke nyïïr ka kuur jɔŋ de Kuɔt. Ana nɛn raan de paan jɔŋ de Kuɔt tɔ̈u tënë, ke jɔŋ de Kuɔt ŋa de ke nyïïr Apajɔ̈k. Apajɔ̈k da kuur jɔk, ku Jäŋ thok da kuur jɔk. Ke kï ka kääc tënë, alëu bï lɛ̈k röt aya, bï kɔc röt ŋic ë ruɔi. Luanda Ajäŋ aca leec, Luanda Ajäŋ abï paanda Awulian. Ë tim da Ajäŋ Deŋ Biaar ŋa de ke keek. Apajɔ̈k da tim de Bol, ŋa de Luanda Ajäŋ. Ayen na bï të tiŋ de kuɔn da tim de Bol, yen ka bï Luanda Ajäŋ. Ɣɔn bï ye Luanda Ajäŋ abï ye mony da cueek, go bɛ̈n ku cöök ë cin Awulian, ku wën ë mony paanden jɔ wo bɛ̈i wok ke kɔc ku wodhie. Kɔc kadun cï maan tɔ̈u tënë, ë Luanda Ajäŋ abï keek cï min jam ɣɔn. Aye ŋɛk raan de jɔl abɛ̈i, ku ke tim da Awulian. Ajäŋ Deŋ Biaar wën kënë kë le Deŋ Biaar. Yen ke kë tɔ̈u kënë. Na bï kɔc tënë, acï bï ɣet arëët, we cak muɔ̈ɔ̈th mïth ke wär abɛ. We cak muɔ̈ɔ̈th wedhie, we kɔc tɔ̈u wël ë jam ë piɔ̈u tënɔŋ week. Cä lɔ Nhialic aa tɔ̈ kenë wook, ku yok dak guëër. Acï wo nyïn bɛ tïŋ, ku wo cï bɛ yök. Raan tök aliu, ya Riɛk Mathiäŋ aya luel aliu ëtë. Ku ke raan dɛ̈ rɔt kɔc ke yiic, nya luaak kë cï bɛ̈n, Molin yïn ca leec, rin ke Nhialic. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen we tunyda we cak muɔ̈ɔ̈th, wën ë ruɛ̈i kuɔ ëbën, ku Duk, ku kɔc ka bï tïŋ, ku Bor. Nyin can bɛ̈n tënë manë, ɛn an nyan Ayuel Wärabɛ. An nya Luaŋ Mapiɔ̈u Rɛɛc, an nya Luaŋ Mapiɔ̈u Tɔŋ Tooc. Paan Adun Ŋuëër. Lakin kë can kɔ̈ɔ̈c tënë manë, an nyan Acol Ayin Jɔŋ Kuɔt. Ë man Akuur Jɔŋ Kuɔt, an ka ca rɔt la jɔr piny yïn ëtï. So, yïn ca yiɛ̈n 200. Thank you. Thank you. Anɔŋ kuan cuai. Nyan ë kuan cuai. Acie dim. We cak leec panɛɛda. An bï kɔc tënë, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Lual Ajäŋ jɔk can ke wërë. An cï kɔc tënë. Yen aba cɔɔr wek kɔc kuɔ malec. Wek kɔc, wek bï jɔ la nyuc. Ku ba kaŋ caal. So kë tueŋ, kë wën aca wuɔ̈ɔ̈c wek kɔc kuɔ, ku ka luɔi ke ŋiɛc. Kɔn a jam wën ba kuat ba jɔ ba kueen ë thon dïït ku paan ë Lual dïït ka jɔt dhaman. Ka luɔi ke ŋiɛc të wën malec, my apologies. Ku malec wek kɔc guëër ënë dhaman cuk jɔt, ka ba ke caal ë wërëk. So wërëk ba ke kɔŋ caal. Ee këde Dacuek community. So bɛ̈ny Dacuek akën bɛ̈n, ACT ë raan cɔl Dhiën Mayen Dhiëëu. So akën bɛ̈n. So ba jɔ guɔ maar ëbën. So yen anɔŋ wërëŋde, wërëŋde tɔ̈u tënë. Wërëŋ cï Dacuek community cï yök. Ku ja wërëŋ naan ë cï kën acak gɔ̈r kɔ̈th. So yïn Duɔ̈ɔ̈r Kueer abak jɔ dɔm. Okay, jɔ toor. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acï raan piɔ̈u miɛt ke yïn ë nɔm määr. Ɛn cï bɛ̈n wɔ malɛn cï tëtï, ɛn ca wɔ nyan ë malɛn, nyan Akuur. Ɛn kan kë tïŋ kuɔ cɔl Akuur yadë. Ɛn ca wɔ malɛn, a Jɔŋ Deŋ Yak, a nyïïr ke Jaŋ Döör, a nyïïr akëcken ka Akuur Jɔŋ Kuɔl. Acï wɔ nɔn duɔt den yök. Thank you, thank you, thank you, malɛn. So yen Duɔ̈ɔ̈r, wërëŋ Aguel Ajaŋ Lual. So wërëŋ kënë kërë malɛn, kënë kërë Yar Majök, lɔ tɔŋ Ayuel Warbɛl. Kënë support de kaak, Manyɔŋ Yar. Wërëŋ kënë kërë Dacuek community, ACT, ja wërëŋ kënë kërë naar. Thank you. Malec wek kɔc guɔt cï wo bɛ nhial ke wek. Ku raan dɛ̈ buk cɔl ë naar dɛ̈, naar Adhiëëu, ku cuk cɔl ë naar Manyɔk. Naar Adhiëëu ke buk cɔl man ë Cuɔr Gɔ̈k. Në Gɔ̈k yic ke Guala. Ku kɔc ka buk ke cɔɔl, ku aka ca pɔl jiëc bɛ na cï kör dit, ya rɛm bï bɛ col yic ke koor. Ku we bä nɛɛda, we bï bɛ̈n. Rin cän ë cɔl Jɔk, Jɔŋ Kuɔl Mayɔm, ɛn ë mɔny Guala Ajuɔɔk. Kɔc cath kënë ɛn, raan cï Mamer Makër Gurɛc, ë mɛnh Abɛ̈ŋ, ku ke raan Kor Jaŋ atɔ̈ Canberra tënë, Agɔn Aliɛɛr, ë Palei, atɔ̈ Canberra tënë, ku jɔl Akuaŋ Kudum, atɔ̈ baai tënë, Majur Akuaŋ Kudum atɔ̈ baai tënë kënë wek, Nyiɛth Arɔl Nyiɛth, ya tëër, ku tande tënë, ee Nyiɛth Aciɛɛu Majak, Majak Deŋ. Ee Yär Majak, yen ka nɔŋ Adhiëëu, ku Aciɛɛu yen ka nɔŋ Nyiɛth. Ai mïth ke nyan Majak, ai mïth ke nyïïr ke Majak Deŋ. Bï jäl bɛ̈n wek kɔc kuɔ, an bï rɔt wau. Bɛ̈n ë bɛ̈i ɛn tënë, ɛn ë bɔ̈ Nayuɛl Magɛr, ke ye bɛ̈ny de Ajuɔŋ, yen ke bɛ̈i ɛn, but raan ë cɔl ɛn, acä Ajuɔŋ ke cɔl ɛn, because paan Warabɛ̈ŋ Ayuɛl, tɔ̈ wur tënë, akuc kamanden. But Yär, ë nyan wɛ̈t mɔ̈th kuatic. Ɛn koor ë run, but ɛn ke raan dït kɔm Mayɔm Mac tɔ̈ baai tënë. Ayuɛl acie mony nyandï kɛ̈i, or either ë mony nyandiɛ̈ në kuatic, because Majak yen ye wun tiŋde ë wɛ̈t määth në dhïthic. So, Sultan Ayuɛl, ë mony nyandiɛ̈, ka bä cɔɔl baba, ke raan dït, acɔl ɛn wäär, because ɛn ka tɔ̈ nyin Majak yic ëtënë, ë dhiëëth acie kë nɔŋ të looi ë thïn, ë cath aya. Wek kɔc kuɔ, wäär ë nyiɛth yen ke cän yuɔ̈u ku lueel uncle, because na tiɛŋ ke ë nɔm baar ëmääth, so ë rɔt looi cï ke raan dït ku ke acɔl uncle, because wɔ cï guɔ wäär yic, but ɛn kuɛɛr literally, yen kuat yic ke cɔl ɛn ku kuar, but aye jak guɔ lueel uncle. Nyan Yär ë bɛ̈n baai tënë ku acä nyic, jal bï piŋ wäär ë tɔŋ nyiɛth adekë Nyan Yär atɔ̈ baai tënë. Ku ka nɔŋ run, wun mïthke, ca tïŋ tënë, anyiɛc guɔ̈p, but akuɔ̈c në na dɛ̈ ke raan ruääi kënë ɛn. Ku acï yök couple of times, but ɣɔn ŋic ë mɛnhdan ŋiɛc ke raanda, but aja kuc na dɛ̈ ke wɔ ruääi. But ruääi ë gɔl raan tök ku le tueŋ, so, në ya dhïn diɛ̈. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Thank you. An ke nɔɔr, cï ma Mary cï lɛ̈k ɛn. Gen Arɔk, wɔ ke gɔny Kakuma, ku wɔ tɔ̈. Na ku luaar ke wär bɛ ber bɛ bɛ̈n ber ku bɛ ya tɔ̈ wɔ ye pol ëtök. Na wäär, jël nyiɛth bɔ̈ ku lɛ guɔ dhou guɔ yöök ku luɛl dhou. Apiɛth bï këduɔ̈n ye, bï ŋiɛr wɛ̈t yen de kënë. Cï raan töŋ yen bɛ̈n ë nɔm bï lueel le, kënë nyandan ë Bor cï thiaak, ke nyan Guɛlɛi. Ku ba tïŋ ë dhuɔ̈n nɔn raanë, ku jɔl ë jɔk, na cïn kë cï en bɛ̈ɛ̈i. Guɔ lueel ka cïn mushkila. So yïn ke wo, telepun diɛn wäär en ke cä rɔt dhiëër. Ë bï rɔt bï lɛɛc luel na na dɛ̈ ke wun atɔ̈ baai tënë, ku ba nyic ke we mïth, ke kɔ̈k wär abï ŋa yuel ke ruɛn tɔ̈ tënë, na na dɛ̈ ke yen anɔŋ kuat. Kɔc ke pany Lukuac atɔ̈ baai tënë, kɔc Mayɔm Mac atɔ̈ baai tënë, nyïïr ke Lukuac dït atɔ̈ baai tënë. Wɔ cï juëc arëët, but wɔ lëu këda, ke kërë nhiëc cï lueel tënë. Akan acä Sultan ku cï bɛ̈n, ke wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Yär acï lɔ ku dhïth mïthke ku lieu piny nɔm. Ake ye röör ke cï ke dhïth, ënë nɔŋ kë cï kony Ajuɔŋ. Ku ka ye nyïïr, aka cï Ajuɔŋ acï ke dhiɛl cam. Ku ka wɔ mit wɔ piɔ̈ɔ̈th, bï ya dap ë naŋ ënɔm, ku bï mïthke bï tɔ̈ ya. But ruääi ye jɔ cath, kan acï kɔc röt nyiic cï manë, ku cä bɛ̈n, ke kɔc ruääi kënë ɛn acï ke nyiic cï manë nasib can ë tïŋ, ku ka cie yen ye ruɛn tök, ku wacä, ku wɔ de kek tïŋ, wɔ ye lɔ wäär baai Sydney, wɔ cï yök wën ë kɔc juëc. So, Uncle, yïn ca welcome, welcome to Australia. Kɔc juëc aba kek yök, kɔc kɔ̈k atɔ̈ Melbourne, and kɔc kɔ̈k ruääi aba kek yök tɛ̈n wek kaman. So we ca kek leec, na cɔl cïn cɔɔr cï bɛ̈n në tɔŋ kaman, because adë kɛn cɔl dhil Ayuel, ke wɔ bɔ̈ ke wɔ cath dhil Ayuel, ke wɔ bï pan nyande, o ke yen ë ka. Kɔc aa kuc röt, ku mɛn thiin yïn adhiu, waar tɔ̈ tënë. Ë ya, mam, kɔkɔden, yen ye mɛrken, raan ë dhïth keek, aya wun Madöl Ŋaŋ, ë Palei ba lɔŋ kɔ̈kken, agɔɔt, en ë nɔ̈ɔ̈r ba nyiin ëköölë, en ë rin mamadu. So, ayen ë ka, nɛ̈rkun kɔ̈k aba kek jäl nyic. Ɛn ya an cï thiik, ë nyan Gideon Dan Duɔt, atɔ̈ ë kɔɔr atɔ̈ baai tënë. Ku diäär kɔ̈k aba kek yök, diäär ke bä nɛ̈ɛ̈r duɔ̈n tënë yïn aake cath baden. So, yïn ë Super Yuel, welcome. Kɔc juëc kɔ̈k, many pac kën aa ye tuɔ̈n yen gɔl cuai, alaŋ thii thök kɔ̈k atɔ̈ panda. Wän mäth yen aye Mayɔm Malak, atɔ̈ yen ke muk wala, run ke 56, ku jël bï gam wäär jël lɔ state, ŋɛ̈t Jonglei State. Ku ka ŋiɛc yuɛ̈l dït, paan ë leer en thïn ë ŋic, bäny paan gɔl atɔ̈ panda, agut mɛɛn. So, aka tɔ̈u ya, ë gök amɛn ke raan thii, ku jël bï jäl thii Kɔŋɔ̈ɔ̈r, bï ya rac cuth jur kuny yɔm. Ku ke lɔ bäny ke raan thii. So, aka nyiɛc yuɛ̈l kɔc dït kɔ̈k, aka nyiɛc yuɛ̈l ke kɔc panda, but man thii të wɔ kɔc thii ke. Yïn ë sik, kɔc kɔ̈k thii ka kuc kek, ku yen ke kënë. So, baba duɔ tɔ̈ baai tënë. Na cɔk ba jak liu kɛn tɔ̈, ë ŋö thiinë. So, we ca kek leec. Ee yen, we cuk muɔ̈ɔ̈th wek kamaan wedhie. Ëmɛn ë lɔ, ëmɛn nyin kɛ̈c wɔ, ëmɛn cï we en thïn ë nyin naar, ku naar ë paan Guala. So, këda ë thök, ka cïn këdït buk bɛ lueel, ku yen wɔ ke lueel wën, wɔɔk wën Majur Akuak, wɔɔk wën Aliɛɛr, wɔɔk aa kɔc cïŋ baai tɛ̈n. So, yïn wut Ayual, wut Ajuɔŋ, ku kuɔn thok kedhie, ku ruɛi kuɔn, ku mɛ̈th kuɔn, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th. We kɔc ka, we kamaan kuɔ, ku bɛ̈n wedhie, we cuk kek loor. We röör ke nyïïr, yïn uncle Ayual dït, yïn uncle Duɔ̈m dït. Wɔ ke wɔ kɔc Kolnyaŋ, wɔ ka cï wän mɛ̈th kuɔ, ku nyïïr akɛc kuɔ, ku wac kuɔ. Wɔ ka cï ke guɛ̈ɛ̈r kɔ̈th. So, a wek aa ke buk ke bï muɔ̈ɔ̈th. We cuk kek loor, wɔ cï mat wän wuɔ̈r kuɔn, ku ruɛi kuɔn, ke kɛ̈c wɔ tɛ̈n. Taban ka wën, jam wën jiɛɛm, Jɔŋ, Kuɔl Mayɔm, Jɔk yen ke Mayɔm Mac, ku Majaŋ Deŋ, yen ke ruɛnden ke gɛ̈n, yen ke ruɛnden. So, aman acïn të dït bï wɔ la thïn, baai tɛ̈ɛ̈n, raan tɔ̈ baai tɛ̈ɛ̈n ke raan paan de Riɛŋ de Makɔl, ya Muɔɔr Biɔn. Yen abun ŋiɛckë, ku yen tiŋ wut Ayual. Yen ke raan de paan de Riɛŋ de Makɔl tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, paan Gäi Riääk, ku kɔc kɔ̈k ë ruääi, të lɔŋ uncle Duɔ̈mdït, kek aa tɔ̈ paan Adelaide. So, na ye cï man ciɛth en, ku piɛl guɔ̈p ka bï ke lɔ yök. So, we cuk kek loor, we kɔc Kolnyaŋ, wɔ ka, wɔ kɔc Kor, wan wään mɛ̈thkuɔ, lakin we cuk loor ke we wään mɛ̈thkuɔ. Ë lɔ̈ɔ̈ŋ de ruai, yen ke bï wɔ. So, yïn nyan Yär, yen ke bu yen athiɛɛi, ku mat wan yïn, ku babadu bu loor, wan wunduɔ̈n. So yïn Manyɔŋ Arɔk, kaman duka, cu bɛ̈i, ku tëduɔ̈n aba jäl dɔm thok. Ku jɔl a ruɛɛi ruɛɛi kedhie, so we ca ke leec. Ke cï wɔ ye pol wën, cï rɔt bï kuöc lööm, wäär, Monday wäär cï lɔ ke cï wɔ raan dïït de paan de Kolnyaŋ, Ustaz Agaracie, nɔŋ kɔc ë cien, Karapolo Acäŋ Kuɔt, former politician Sudan Kedim, ku raan dɛn SPLA yen ë määr Monday. Jɔl a röör ka juëc kɔ̈k cï röt looi. Në ye cök ë yadë, ke we kɔcdu, on behalf of Bor community paan de Australia, nu raan ye cɔl Ayuen Kuany. My condolences, our condolences nɔŋ week, ku kɔc ë kɔc aa ke cï yök wäär at the level of leadership. Adhiɛc ke lɛ ba lueel manë, can an tɔ̈ ë maktam yic, wɔ dhiau wan wek agut manë, ku wɔ tɔ̈ in communication. So we kɔcdu khusus we paan de Nyarweŋ baai. So kakë aka cï röt looi, ku alëu kek lueel, ku luɔi acän ye luɔi. Ke paan de uncle da, ku raan dïït da, Agaracie, raan aŋoot cï man yï we yen, kakë riääk aa kuany ke cök, ku ye luɔi, ku cï kamaan cï bɛ̈n, ku cï bɛ̈n, ku tɔ̈u wɔ thïn, ke wɔ dhil bɛ̈n, ku wɔ nyin bï nyuɔɔth. So yen ke kë cï rɔt looi, we cuk kek leec, bɛ̈n cï bɛ̈ɛ̈r, I'm very sorry. Okay. Yen apiɛth, we ca muɔ̈th wedhie, ku yïn ca muɔ̈th, uncle. Ɛn ke nyin acie, wɔ jam wan yïn telephone thaar. Ɛn cɔl nyin Arɔt Nyiɛth, ɛn mɛnh Atëët të ba lɔŋ kɔ̈k Anyuat, ku ɛn jɔ tɔ̈ të cɔl Adelaide. Ku ɛn ke mɛnh ënë Adhiëu, man Adhiëu cɔl Yär Majaŋ Deŋ. Ë cï dhiëëth kenë nyïïr dït të nɔm kerou. Ku wɛ̈t amɛth ke ke diäk, kama yen ka dït ke yiic kedhie, yen ke kaai. Ku bɔ̈ mänhë ë cɔl Mayɔm, ku bɔ̈ malɛn ë cɔl Ayen, Ayen ë thiaak Ateria, ba lɔŋ kɔ̈k Anyuat, atɔ̈ wun tök kenë ama. Ku jɔ Yär jɔ bɛ̈n, ku wɛ̈t amɛthken kerou, kek atɔ̈ akäth, Deŋ atɔ̈, tɔ̈ Thudan, ku Thɔn atɔ̈ America, atɔ̈ US, kek aa paan Majak kënë. Ku Ayuɛldït, yen ë cän yen kek jɔ tïŋ guɔ̈p, ku yen ë ca ya piŋ, kɔc ke nyiɛɛi keek, yen wɔ yök paan ë kë kɔ̈k, ee yen aa mïth Cameroon. Adhiëu ë koor arëtic, ku jɔ yak, ku ake tɔ̈ paan ke kɔ̈k ë Bala ëtɛ̈ɛ̈n, ku jɔku puɔ̈k. So, ɣɔn ban bɛ̈n baai tënë, yen ke can yök ɣɔn aa yak ë Nairobi. Ku Adhiëu ajɔ bï yök wäär aköl. Taam ë ya ɛn en, akë thɛt ënɔ ye run ke rou, run ke diäk, ajɔ bï yök wäär aköl. So, kënë alɛɛc cï Nhialic, cuk bat wan ë yen. Ku Ayuɛldït kë cïn wɔ dhil yök wan ë yen, ë mɛɛi piny, Ajuɔŋ, ku jɔ Aguala ku paanda Ater. Alëu bï bɛ̈n Guala, ku yök ke ɛn cä tɔ̈ paanda, yen ke cïn wɔ ke yök. Ku adë ke raan piɛth ë kaar, ë ca piŋ tɔŋ kɔc kerou, na tueŋ ë ca piŋ tɔŋ ke kɔ̈k da. Awuɔ̈i Madol Ŋam. Ku jiama, aye lueel ë ca jiɛɛm ku telephone, ka ye lueel ë mony ya, ë raan dït muk ruääi. So kënë acan piɔ̈u miɛt, ka të kɛn ɛn ca tïŋ, kën wɔ ca yök ë të dïït, ke ruan aca bï yök ke ruan piɛth. Në ŋö aca ye piŋ tɔŋ ama, ku piɛŋ tɔŋ ke kɔ̈k, ke kënë ë ruan piɛth. So ɛn tɔ̈ wan ë tiŋdiɛ̈ Adelaide, ku jɔ nyan ke lɔ akɔ̈u, wa tɔ̈ Adelaide ya, ë thiaak Kolnyaŋ, ku ba lɔŋ Adol. Ka kɔc paande kan ë dhiau riɛm cï rɔt looi. So yen ke ruanda ë kënë. So an cï bɛ̈n, wan ku kuat Jɔŋ Mayɔm. Jɔk, Jɔŋ Kuɔl Mayɔm, kuɛɛrda, yen ye wun Majak ë cɔl Deŋ, ë Deŋ Mayɔm, ku Kuɔl Mayɔm yen nɔŋ keek. Ku jɔ kɔc juëc kɔ̈k paan Mayɔm adït arëët, aa kɔc dït arëët. So we ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku yïn ca muɔ̈ɔ̈th yïn uncle, ayo. Ku jɔ uncle Duɔ̈m ya, ku ca piɛc piŋ ke yïn muɔny Amalɛn aya. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th aya. Oh, ku ba la rɛ̈t ke yïn kany aya. So, këda ba ja bɛ yen kɔc kɔ̈k. Yen wany thök. Wɛ̈ɛ̈r ke cï Jɔŋ Kuɔl lueel. Aku ja yen acol ma yen. Wany wɛ̈ɛ̈r. Okay. Okay. Nhialic pïïr. Amen. Gatdït yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Aya mony ya ke gɛm nya wan ka ya muɔ̈ɔ̈th arëët. Acan yïn akëny yär ɣɔn bï koor a wɔ ka, kɔ̈k ke kat ber adui can ë dït wɔ nyïïr ke nɛ̈r cɛ. Thaa wan la yïn tïŋ a yam wär abɛ lueel cam acol. Ba nyic. Ayïn yïn ca muɔ̈ɔ̈th kaman. Ku duɔ̈m dït aca muɔ̈ɔ̈th mony mɔl anïm. Röny yïn guala ye käk kedhie. Ma ë nyan guala ë nyan kën akɔ̈l riääk cɔl agɔn aŋan kë riɔu. Ku an jɛ ya Biöŋ, an nyan Biöŋ, an nyan mɛn ku raan guur Biöŋ. Taban, ë nyan ë cɔl Adiu, ayan pïïrde nhiaar arëët, ayan mɔl andiëŋ ɣɛn ë guöör. Yär mɔl andiëŋ, a jam ku wäär wɔ ka ke nyïïr dïïr, ku luelku yär kënë abï looi ka bɔ̈ kuany, kuany cï man adhïnde. Ku ayuɔl wär abɛ̈n, ee kë cï wɔ lëu wɔdhie, ke wɔ mïth ke nyïïr guɛlɛ. Acïn raan ye bä thok ke dhiɔmde ëbɛ̈n. Ee bɔ̈ Kakuma ɣɔn go bɛ̈n ku yöök, ye mɔc ajuŋde luel kënë nyan Buɔɔr kë tɔ̈ ku run Nyarweŋ yic go lueel cɔl ŋa go rin cï lueel, ee bï yï paandï ku mɛ̈th ɛn. Aya në nhiaar yïn wun Ayak, acï mɔl en dië cal awääc, ke nyïïr keek, adhiac yïn ke muc yïn ke ruääi ke ya dhiu kën Ayak. Ku cieŋ ka cï man tɔ̈ nyan kuc Ayaŋ wär abɛ tɔ̈ kën wɔɔk ka tɔ̈ ke Gurë Nyɔŋ Päl. Dhïnda, wɔɔk ke dhïc tiŋ tɔ̈ keek, Jɔŋ Kuɔl Mayɔm ke kënë. Ee mony nyandiɛ̈ man ku ka ya kɔn cɔl kënë nä. Ca man koor en tɛ̈n yen ke na dïït awai. Ke na dïït awai taŋ ɛn. Acaŋ ma ya nyan dïït awai, ke jɔk yen ka tɔ̈ dït yic. Cï man ë cïn piŋ Mayɔm Maläk yen ke muk paan ëbɛ̈n. Kuɔl Mayɔm ë muk ɛn ɛn koor ke ya la dïïr guala ë Kuɔl Mayɔm ke muk ɛn. Ɣɔn ye mïth ke Mathou go akuɔn panɛ̈ɛ̈diɛ̈, bä la muk panɛ̈ɛ̈diɛ̈. An ye la wäär Biöŋ ke ya le thiaak. An kuc kɔc ajuɔ̈r gɔ̈k ëbɛ̈n, aa kɛ̈c nyuuc tënë ëbɛ̈n, alɛn gɔl thok abï ka kuɛɛr rin ëbɛ̈n. Kɔc atɔ̈ kënë ɛn tënë, kënë, nyan mɔl andiɛ̈ kënë, ee nyan Anyin Lukuac. Ee nyan Anyin Lukuac, ee Lukuac na juɔɔŋ kënë. Kënë ee nyan Anan Kuragör, nyan wun andiɛ̈. Kënë ee nyan wun nyan tiɛɛl akë. Ë gual aya, ku jɔ ya nyan Adöl, ku nyan tiɛɛl akë Apak. Ɛn adhïn, adhïn yär ka kääc kënë wɔ. Yïn Manyɔk, yïn ba leec yen ke kööl ya ŋën acïn ka man ja yiën ɛn wäär kënë. Acan acä yök thuk go luel mɔlë, ku akën akɔn cɔl aya. Ku luel Magär abï bɛ̈n. Go la ka ca ka man dhiau ɛn. Ke ka ba la muɔ̈th. Aba la muɔ̈th an dhiau. An dhiau ku ka ba la muɔ̈th. Yïn Magarin ë ba bï muɔ̈th ku an dhiau ë kërɛɛc wäär cï paan yï. An cie raan tɔ̈ kɛn mit piɔ̈u. Ku ka ye raan ë dhiëth wën ɣɛn yen ke ke dhiël ë rɔt ba yï bï muɔ̈th kekë. Ku an bï kɔc tɛ̈n nɔ̈ɔ̈t yen, yïn cï nyiɛc jam. Paan Lukuany Ajuɔŋ agäk cï man tɔ̈ yï Yär Lukuany ke kak atɔ̈ tï. Ee yen, wɔ mïth ke gɔp. Cï man ë yen cï na tääu dhie cä gɔn aleer yen ë näda wadhie. Ee yen ë mei töŋ bä pal yen ke dhïth wɔ wadhie. Yen ë lëk. Thank you, wai wai Colit. We nyi luɛl këdï kuɔn. No, no, ma. Ani jɔl a yen me jö. Ani kaki. Wany jam thiak a jö. So, ani de. Cɔl Ajana Agɔn, an Biöŋ, nyan wël ɛn Acol Mayan, ku an cï thiaak ŋɔɔk, an Lual Yak, an man Atɔŋ, Tɔŋ ŋɔɔk. An cɔl Nyibol Pol, an Ayual, ku anɛk Agual, ka kënë. An cɔl Adhïn Ayual, an Ayual Kupec, pan Nɛ̈t Agual, pan Nɛ̈t Agual. Yen microphone ba jai yen Mamer. Nyin da wadhia, en ke cï represented ke kër Bor community. Wɔ cï bä la bɛ̈n, wɔ cï thök, is bundled into one. Yen, yen. Ani cɔl Makiɛth Mayɔm, Makiɛth Mayɔm, Makiɛth Mayɔm, Pathuyith Agɔ̈k. Ke kaman wut Ayual, so ka rɛɛr. Wan meth ë Jɔŋ Gäräŋ. So yen, ɛn ë cï uncle Maŋar Ayual ë cä cɔl wën. Maŋar dït ë jirandiɛ, ë math, yen ka dït ɛn. Wok aa jiran wäär cieŋ paan Kakuma. Kë ye cɔl ɛn ë lueel yen, we nyïïr akɛc kuɔ, we wäär mathiɛth. Ë lueel Agɔr Mac ë cï ɛn yen muɔth, muɔth atɔ̈ kënë ɛn, ke ye lueel. Agɔr Mac nya awan atɔ̈ pan Brisbane, yen ke yï Maŋar dït acath nya. Malec wek kɔc kuɔ, ë cuk guɔ looi nhiëër ke ë kɔc cï bɛ̈n tënë, Agɔɔt aya Gɔn Diŋ Deŋ Mayɔm, ë wën ë mɛl ënë Deŋ yen. Ke yen, waragɛ kuɔn ke thaban, ka taab bï wɔ kaman bï muɔ̈th röör ke nyïïr kuɔ, kɔc dït thek yï Ayuel dït kënë duɔ̈ɔ̈m dït. So, aman yen abuk ke jäl, abuk ke yiɛ̈n raan ajuɛɛr. We cuk kek leec, thank you very much, Nhialic kën wek. Na rɔt cuk le wën na ke dɛŋ thaadï. Yïn raan dɛŋ bï jɔ bɛ bɛ̈n alë ku cie na ke ye thaŋ guɔ bï dhial luɔi cööc arëët. Akën jäl tënë bï na wën, bï cät jäl. Aya tïŋ na ca jël, a jäl tënë ke cï raan yïk në tïŋ. So, aba jɔ gam alë ke apology akën. Kɔc tueŋ awën jam, ade raan cï döŋ ciëën, ke malë, adun cï maan, ane cï anöŋ, nöŋ Manyɔk. So, raan aa döŋ piny, ku aye malë luel ke raan nɔŋ cath kënë wook, but anɔŋ kë cie yök, cie ca döŋ piny, ku ka bɔ̈ piny the same thing. So, raan ë muɔth ka yen week. Am kɔc ë lɔŋ ruɛi kënë. Tiɛŋ kɔc lɔŋ ruɛi, ëna lɔ yï tɛɛm piɔ̈u wei, ke yï cï raan nɛŋ bɛ lɔ kuc go yï bä guɔ yök tënë. Ca raan ruɛi ke ruɔn ë nyɔŋ. So, am bï Gäräŋ kuc rɔt bä cɔɔl, bï lɔŋ tïï bï jɔ bɛ thöl, bï jɔ nyuɔɔth buk lɔ nɔ̈k from there. Wek ruɛi ke cäk ya bɛ tiit, na cäk döŋ wei ya, wek bï ŋö jɔ tɔ̈u ya. Ee yen acï bɛ̈n again. Wën looi introduction. Wën looi introduction, I think acäk dhil piŋ, a welcoming. Wën nɔŋ yic këthiinda. So yen, luɔi akaar bï rɔt tɛ̈m thïn ëmɛn. So yïn Kueer Maketh, ku yïn Kueer Bol, we bï lɔ we juiir röt, but while juɛɛr we röt ke we bɔ̈, ke ka nɔŋ kɔc cï ɣa yöök tënë, bï cath baŋ da guiɛɛrdan de welcoming. Lui paan Manyɔŋ Darok, kën Adhiën Ayuel Magär, lui ke support program dɛn de köölë. Kɔc ke ka bä ke caar ënë mɛnë, ke ya tït, bïk raan rin ke lɔ ke piŋ keek, ku lɔ ke program lɔ. So, raan tueŋ tënë, Abuŋ Dan Atem, Marou Ajaŋ Biaar, Lual Bul Manyɔk, Col Akon Jubuc, Deŋ Luɛɛth ke bɛ̈ny de nyuak paan de Sydney. Lɔŋ nɔŋ support de ku ke mɛnh de wën nyanda ya dɛ̈ŋ. Col Aleer Deŋ, Yaŋ Malɔu, Malɔu na koi. Thank you. Aluɛɛl Amoth Jak, Acol Geu, Gen Ayuel. Aŋer Mabiöör Warabɛk, Gäräŋ Cut, kenë family de, Bol Malek, Abraham Bol Malek, en kak tït tɔ̈ tëtï, ë bɛ̈ny de chapter baai tën, cï Warɛŋ de bɛ̈i. Diäär ka Ayual community, aake bï ŋoot ke nɛŋ nyin ë thaar bï bɛ̈n. But acï kë lueel yen program ke program dït, ku wo ŋic keek. Man Jukuny Aboi Kueu, acï Warɛŋ de diäär ka Ayual, acï bɛ̈i, ku leader baai tënë, leader Ayual de biäk de diäär Australia ëbën, atɔ̈ baai tënë, Adun Deŋ de Jɔt. Abäk dhil ŋic, wek kamaan kuɔ, bäk ŋic rin, yen ŋe mama dïïtda, ke wo ya Ayual. Apajɔŋ Deŋ, Deŋ Gäräŋ, man mïth ka Atem Dhiëëu, ku jɔ na Ayɛndït Deŋ da Döör, man Adiɔr Bul Bol. Kɔckë, acï wërëken ke support ken, acï ke bɛ̈i, bä ke luɔi hand over tëtï, ku yïn Kuei Maketh, ku yïn raan cï jam wën thɛɛr akaar bä ye këdäŋ acä bï yen mic, cïn kë bï bɛ lueel, bara bï bɛ kɔ̈ɔ̈c. Yïn man Adun, Dun Gäräŋ, mama Kër, bɛ̈n tueŋ. Yen Kuir, yen Kuir wia we bɛ̈n, we bɛ kɔ̈ɔ̈c tënë, bäk Kuei Maketh, bäk bɛ support, ye londɛn bï looi. Yïn Kuei Maketh, yïn bï bɛ̈n time dak alɔ lɔ, please. Do this very quick, because yen abï lɔ ë program ë ke ariŋ, të wën tueŋ ke të cï luet nyin, të naar cï luet nyin. Ake athiɛɛi gɛm ë thaa bäär, gɛm ë thaa cekic, ke up to naar, we don't question. But ɣɛn bï jɔ bɛ̈n, I will be very strict. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Wek kɔc dït kuɔ, wek awär kuɔ, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th. Wek paan cï guëër mɛn thɛɛi, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, wek cä ke welcome. Ɣɛn amit piɔ̈u në nyuc cï we nyuc ɣöön në thaarë. Wun bä rak acï bɛ̈n, kɔc tɔ̈ nhial, ke wär kuɔ yek wälɛn kuɔ cï ke piŋ, akuɔc ëmɛn yak jɔ piŋ, yak piŋ. Okay, kan cï piɔ̈u miɛt. Kɔc tɔ̈ ɣööt ëmɛn thëëi, we yak welcome. Rin ke Manyɔŋ Arɔŋ Aduɔɔt, rin ke paan Duɔɔt Bur, rin ke paan Kueer Kɔ̈ɔ̈c, ke Kueer Acï, Röt Diɔ̈ɔ̈r, ke Wut Ayual, ke Nyuak Payam, ke paan ë Tui. An ke welcome, bäk rëër ɣööt në thaar. Rin ciɛ̈, ɛn ke Kueer, Kueer Bul Duɔɔt. Manyɔk ke Manyɔŋ Arɔŋ Duɔɔt. Yï Bul, ke na rɔt, ke ŋɛk ë mɛnhë. Duɔɔt Kueer Bul ë jam wën tëkënë. Kë cï bɛ wa wën ë kuat, ku anɔŋ kë cän döŋ ciëën ke bä lueel në thaar. Kɔc ku tɔ̈kë, ke miɛt piɔ̈u, yen ke kɔc atɔ̈ në thaar. Duɔɔr Kueer Bul, ke Duɔɔr Kueer Macäär, ɛn ke Kueer Maketh, ku Kueer Madhaŋ atɔ̈, baba në Kueer ke diäk. Kɔc kɔɔrda, yen ka Gäu, yen cï Duɔɔr lueel. Kon ë Manyɔk, yen ka Dum. Kon ë Gäräŋ Manyaŋ, yen ke man Adun Gäräŋ tɔ̈. Man Adun Gäräŋ ca waan wën, yïn ke First Lady në Nyuak Payam, në nyin ë thaar. Kënë aca waan wën jiɛɛm yïn. Ca kɔc bï gɔ̈ɔ̈r, ke program wën cï Gäräŋ Kueer cï ke looi, acuku tem kɔ̈u määth piny amec. Yïn baba Ayuëndït, yïn ca welcome. Yïn baba Duɔmdït, yïn ca welcome. Baba Maŋadi, yïn ca welcome. Yen kë cɔl miɛt piɔ̈u, ɛn amit piɔ̈u arëët. Ba kɔc ŋuɛ̈n, ba ke ba tïŋ në thaarë. Ɣɔn ë tɔ̈u Panyindu, wo cï bɛ̈n lɔ midan. Na ɣɔn jɔkï ja gɔ̈ɔ̈r rin, go Ayuen Jɔn go ŋuɔ̈r abɛ̈ɛ̈r, go lɔ yöör rin, kë cï gɔ̈ɔ̈r kueer bul duɔ̈ɔ̈r. Go lɔ kë cɔɔl ɛn rin bana, cï cɔl kueer bul, kë të luɔi wun adun bul. Go lɔ ya, adun bul ë nyan kai, adun bul thiëër, piny ke wïc. Yen acï Ayuen bɛ looi, wɔ nyic, kë cɔl cɛn piɛth arëët, ba bï mɛnh kuc bï la nyic, yen acï rɔt bɛ looi. Same, ba Duɔmdït ba tïŋ guɔ̈p. Ago Duɔmdït ba tïŋ guɔ̈p. Ɣɔn, wo ke tɔ̈u Panyindu. Ku paan cak a thiɔ̈k ënë paan. An tɔ̈ paan akëc kuany. Ɣɔn ë bï wek wën Ajaŋ Anaak, kën apuɔth nhom gut ëbɛ̈n. Ku bɔ̈ wërë, ku cak wërë. Ku bɔ̈ Addis Ababa, ku bɔ̈ ya bɛ̈n Panyindu. Ku puɔ̈n ë thaar ë ya Panyindu. Ku puɔ̈n. Ku dhaman, kën apuɔth nhom. Kian, ka cï ke wau, ke cï cɔɔr ruai, ku cï bɛ̈n, ka ye kë cï ke looi, ke wau ke thaar. Ɛn amit piɔ̈u ba wau wën week. Wɔ wën thɛɛr, wun baba Yöt, wek paan thiɔ̈k akur. Wun thɛɛr wun yen, ke adhiu kën thiaak. Ba bɛ̈n ë thaar, ɣɔn ë luaai interview ba looi, wo cï bɛ la wun nyan ke Adut ca röt. Bye bye. Ba kë cɔl kë nhiɛɛr ŋɛk, ë kë piɛth arëët. Wën lɔ interview wën ë yen kööl tök, go lɔ rɔ̈m piny ë wec thok. Ku raan ë bï ɛn, ë tuɛɛk puɔ̈m, ë tiɛm muɔcde, abuŋ dun ka tuɛɛk puɔ̈m. Wën ë ku wän mäth ca bɛ̈n ë, le wo bï lɔ paan wodhie, wo cï dɔ̈ŋ wei. Wo cï bɛ tiɛm, ku kï cï bɛ̈n, wo tɔ̈ wël ë cï mɛn. Yöŋ an wɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈i, ë kë cɔl kɔc nhiaar röt. Ya buŋ kaai, kën adun kaai kek aa nhiaar röt. The same. Ɣɔn 1994, bï kɔc gam kuma, ake bɔ̈ tök, go mama bï ku dɔm tuany, yan kë jam, ë kë cɔl kuan thiekic. Pan wär bɛ kuan thiekic. Na dɔm mama dɔm tuany, go Adundït go tiɛm muɔcde lueel an, tuk mama, abuk bun nyan kaai lueel an, ba mama na tök. Tök de raan akënë bï rɛ̈n, cï bï rɛ̈n pɛ̈i ke diäk 3 months, ke mama cï tac akim. Go nyan kaai buk go rëër Kudus. Na ɣɔn atuany de jän, go Adundït kënë thiɔ̈ŋdït lo yïn cï bɛ jän, ke rëër Kudus 7 yïn cï guɔ miɛɛr, mama ca tök wën acol but tïŋ Jɔn Thɔ̈ɔ̈r, lo yïn cï bɛ jän. Go bɛ̈ɛ̈i ken aa rou, paan Kudus 7, ku paan Kudus 46, bɛ̈ɛ̈i ken aa bɛ rou. Ka mïth ka buk, ake dhil ke acin Kudus 7, ke dhil ke thïn, kënë kuan thiekic, ë ca Adundït cï looi. The same, baba Yöndït. Adhiu, athiaku, Manyɔŋ la Afrika, la Afrika na rou. Ku na diäk kï thiëëk en, ku akuc baba akuc guɔ. Ënë agëŋ Nairobi. Na ye ɣɔn, kë diäk je lɔ. Ke ka lɔ ke bï lɔ nem. Go lɔ ku yuk baba, baba, tɔ̈ no, atɔ̈ baai. Go lɔ yan cï bɛ lɔ. Go lɔ yeŋö? Go lɔ na cï pom ba ca tääu ba pom ba cuar. Ku ɛn acï bɛ lɔ, ba yï ba la tïŋ guɔ, yï ba tïŋ guɔ thaade. Ku ɛn akɔɔr Warabɛk, Warabɛk ba bɛ̈i. Warabɛk atɔ̈ Bor Town. Go lueel, yo, ë kuan thiekic, go lueel mɛnhdhï, la ke yïn ba tïŋ thaade. La wërë piɔ̈u, ke cïn bɛ̈n ye kööl ba Manyɔk bɛ yök në thaar, ke nɛŋ ku töŋ kɛn cï ke kueŋ. Ee kë cɔl la wërë piɔ̈u. Akënë bɛ gäi lueel ba cie tïŋ guɔ, yïn ke tär mɛt bɛ tääu. Wël ba tär mɛt tääu, de wan Manyɔk rɔt tïŋ, bï rɔt dhiɛɛn. Akënë bɛ looi, kë cï piɔ̈u bɛ lääu, kë cɔl lääu röt piɔ̈u, ee kë piɛth arëët. Ɛn, në riëëu wën në thaar, ka acï bɛ̈ɛ̈r, kë ya cɔc abɛ̈ɛ̈r, ë kuan thiekic, ë ka yek looi në kuat yic. Yen kë cɔk ke wau keek, ku ka cak tïŋ, ku acï ke lek ɣɛɛl ë raan dɛ̈. Në riëëu wën në thaar, we paanda, Manyɔk ke wämääth. Awur de ma bï wën yak tïŋ jam ë tïŋ, Manyɔk ke wëlin, tɛ̈n kuat ë rac cï Manyɔk ke wëlin. Kë yen bï rɔt looi, Aguer Maŋaar, ku we paan cï guiir, anɔŋ kë cɔl löŋ de Jiëëŋ tök në ɣɛn ɣööt ëmɛn. Löŋ de Jiëëŋ, ku ca raan cɔɔl atim duiic, raan cï wëër wäi, aye ca dek pïu. Aya lueel baba, abï dek pïu në ye köölë. Kënë kɔc cath yen. Ë wɛ̈tdiɛ̈n aba bɛ̈ɛ̈r, pïu atɔ̈, pïu bï ke dek. Ku pïukë, acath wek, acath wek, wek na lok thok atök në ɣɛn. Ku raan bï gam wërëŋ, abï kueer Bol Bul bï bɛ̈n, man bï Gäräŋ bï bɛ̈n, man le diäär. Wërëk atök, ku wɛ̈t aba bɛ̈ɛ̈r. Pïu ade keek, bäk lääu, buk lääu në week, anɔŋ wërëk. Aba bɛ̈ɛ̈r, yan kɔn bä ŋäär wɛ̈t yen, buk wërëk ya cäär. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie, wek kuandan cï guëër ëbën, alec kɔc kedhie, kɔc cï rëër dɔc gɔl wën, ku ka rɛ̈ɛ̈r agut cï manë. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku kamaan, wek wärkiɛ̈. Wɛ̈t kakë cï kueer lueel, taban, në ye köölë, ke kë loiku, ee këthiin piɔl yic, ee welcoming, yen ka loiku. Kɔc ka kɔc piɛth arëët, baba Ayuel yïn raan piɛth, ala piɔ̈u, ee open, tuɛɛn këdan cuku guiir ku cölku yen. Ku baŋ dïït, yen baŋ dïït ë ruɔ̈nda ëbën, abän bä dhiɔp bɛ lueel adï ciëën. Acan bï thok week yöŋ loiku ye köölë, ee welcoming. Wok kɔc ke ruääi, nyande ka tɔ̈ kenë wook. Baŋ aba jɔ bɛ lueel ciëën ënë, acie thiëëc. Ëtï. Ayen yïn Maŋäär, yïn ja bɛ̈n ba wɛ̈ɛ̈r wën ë kueer, ba jɔ bɛ bɛ̈ɛ̈r, ba jäl atueŋ. Rin ke Bɛ̈nydït. Wär cï cɔl ɛn, paan Abiɛn Käi. Alë cït ban bɛ̈ɛ̈r thïn arëët. Wek cä ke leec we biɔu ke Manyɔŋ Arɔp. Në wär cï cɔl ɛn aba teem ke cɛk. We lääu. Ke nyïïr ke wut paan ë gäu, ku ye wun ë piny. Nyïïr cï köök ëtën, Ee ɣɛn ke gam. Wɔ thiëëc ëbɛ̈n ëtɛ̈n, wun nyapiny, ɣɛn aruɛc ke looi të thiëëk ke wur tɛ̈n. Aŋuc ë bä lɔ bɛ̈n, thaa ban bɛ̈n adë. Ku wëi dhau bä ke wërë kuɔn bä ke cath, thank you. Ma dun ba wele ku bä gam, abï gɔl ayen kuir, bä ŋic nyïïr, ayen ë nyan, bä ŋic nyïïr bä ke gam, ma dun bï bä kuir. Rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn raan cɔl Ayen Kuir Wiɛɛu Ratem, an Ayuäl, an Diɔ̈ɔ̈r, paan Kueer. Cï thiaak Ayuäl, Pawïïr. Yen an cï bï jam arëtic, acan an bï la bɛ̈n baden, an bï jɔ jam të lan bɛ̈n. Kë bä bɛ̈n nyuɔɔth nyin ëtënë, ë lɔŋ nyïïr. Nyïïr ke paan Kueer, wɔ cie nyïïr ke röt diɔ̈ɔ̈r, nyïïr ke Ayuäl Kueer, nyïïr ke röt diɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n abï jɔ la bɛ̈n baden. Wek kamaan kɔ̈k, wek cuk ke muɔ̈ɔ̈th, tɛ̈ bï la bɛ̈n lë ku aca bɛ bɛ dhuɔ̈k piny. Paan Athɔ̈ Malën aca ke muɔ̈ɔ̈th, nïŋ Adun Jök, ku jɔl Aduɔ̈ɔ̈m Athɔ̈, ku jɔl ya man Adhiën Jɔl, ku jɔl ya yïn, yïn aŋkɔc Ayut Magär, ku wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie të rëër wek nhial. Ë wareekë, nyïïr ke Ajuɔŋ ëbën, wo tɔ̈ kenë week, ku kë loiku acie nyïïr ke Ajuɔŋ ke buk ke cɔɔl ëbën. Kë nyuɔɔthku nyin ëtënë, ë löŋ de Jiëëŋ. Wareek gam keek tënë aa kɔc ke rou, kek aa bɛ̈n nyïïr ke Ajuɔŋ ke dek pïu. Kënë yen ke ka bä nyuɔɔth nyin. Dɛ̈t cï abï puɔ̈th nɔm ë adäŋ, apology de nyïïr kuɔn mec. Cän mɛi piny, acï ke luɔ̈i, ku këdï cï ke kɔ̈ɔ̈c kenë wook ëtënë. Nyan tueŋ, Cïŋ Deŋ Bur, Cïŋ Deŋ Mac. Cïŋ Deŋ Mac ë nyan töŋ nyïïr ŋuɛ̈n kuɔ, ana tɔ̈ wën ke yen kënë Akuɔl Mabiöör Arɔŋ, këdäŋ, ku Arɔŋ Kueer Malɔu, ai kek aa nyïïr dïïr ku juku bɛ̈n ke cök ciëën. Cïŋ Deŋ Mac acï mɛi piny acie luɔ̈i, ku acä apology de acï bɛ̈i, acï lɛ̈k week. Nyan däŋ cä apology de bɛ̈i adäŋ, ë Dɛ̈u Kueer Bul, Dɛ̈u Kueer Macäär, Kueer Macäär ë wën kënë Kueer Makel. Yen kë loi rɔt ënë, Adän Kueer Bul, alen wërëŋde, ala nɔŋ Adun Jök, Jöŋ Warabɛ. Ben Adun Jöŋ Warabɛ, abï nyïïk adïr ke Ajuɔŋ, ku nyïïk Ajuɔŋ ëbën abï dek pïu rinke. Wërëŋ rou, Cïŋ Deŋ Mac, Cïŋ Deŋ Bul. Wërëŋde, ala nɔŋ Abuk, Abuŋ Deŋ Agɔɔk. Yen ke yɛn kën tɔ̈ kɔc ëtɛ̈n. Yen aye paandï luel tënë ku luel yïn cï be jam, cän yïn cï jam wën. Ɣɛn an cï bï bɛ jam arëët, an cï rɔt luel wën. Wërëk muɔ̈k keek ëtënë, ai wërëk ke diäk ke paan ë Kueer. Ɣɛn an lec diäk ke paan ë Kueer ëbën. Kɔc kën bɛ̈n, ku kɔc cï bɛ̈n. Ku ɣɛn an lec diäk ke wuröör diɔ̈ɔ̈k, ku diäk ke wut Ayuäl ë tuŋ ken thook, ku kɔc ruääi kenë wook ëbën. Wërëŋ tɔ̈ tënë, Akeer bä rɔt nya kuɛɛn, alɔ të rɔt nyan Deŋ Akeer. An ë kɔɔr raan bï wërëk dɔm, raan bɔ̈, ë Nyankiir bä rɔt nya kuɛɛn. Nyankiir ë nyan ë lɔ ye cök ke lɔ̈ɔ̈udiɛ̈. So, wo cï ke thiaak paan ë Kueer ëbën. Acän wun cɔl röör diɔ̈ɔ̈r, aciɛk anyïïr ke dhïc, ku kɔɔr keek ka ler keek. So, wërëŋ, ë wërëŋ Nyankiir bä rɛc, yen alɔ të rɔt Acol Agör Bäär, wërëŋ Adöl Ajaŋ Jörkuc, yen alɔ të rɔt Mama Kuɔt, man mïth ke Jɔn Duɔ̈ɔ̈m, Akon Riɛŋ Makɔl. Wërëŋ Aguën Deŋ Biaar, yen alɔ të rɔt Adun Dan Atem. Wërëŋ, ë wërëŋ, wɔ röör diɔ̈ɔ̈r, ku röör diɔ̈ɔ̈r aŋiɛc ke nɔm diäk. Wërëŋ, ë wërëŋ da Aduk Deŋ Cuɔl, yen ë tiŋ panda bek, alɔ të rɔt Acol Manyuɔn. Wërëŋ, ë wërëŋ de diäk ke Guec Keer, can awëër a wërëŋ nyï cuk ku Lual nyï cuk. Wërëŋ kënë Akur Jɔk, ku ka yïn Apajɔŋ Jin Aluɔŋ. Wereŋë alɔ nɔŋ diäär ka Ajuɔŋ, we märkuɔ alɔŋ ë side Ajuɔŋ ëbën, ke kënë ke wereŋdun, ë ruääi yen anyoothku nyin, ku we cak lec we kɔc wën cak ke kueen ŋɛ̈ɛ̈r, Adun Adeŋ jɔt keek. So we cak lec, an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, ku we nhiaar kueek ëmën thɛɛi, ku wo paan ë kueer, ku ye wun röt diɔ̈ɔ̈r. Thank you. Bï jɔ jäl. Ee yen, yïn ca leec, yïn bɛ̈ny Maŋäär Ayuel, ë wɛ̈t piɛth ë bɔ̈ ku looi kë tïŋ kɔc piɔ̈ɔ̈th kedhie. An bï lɔ waragak yiic, an thaar acï lɔ. Waragak tueŋ ëtënë, ee waragak bɔ̈ nɔŋ raan cɔl Arɔŋ Duɔ̈t Bul. Alɔ nɔŋ Ayuel Magär, Ayuel Warabɛ̈r. Raan tök bï bɛ dɔm. Arɔŋ Duɔ̈t Bul, ë wun Majɔŋ Arɔŋ Macut. Waragak de rou, abɔ̈ nɔŋ raan cɔl Yäär Yuaŋ de Lual, yen man Manyɔk. Alɔ nɔŋ Yäär Majaŋde. Waragak dɛ̈t, ë waragak jël nɔŋ raan cɔl Duɔ̈t Kueer Arɔk, Duɔ̈t Abun, Duɔ̈t Bishop ëmɛnë. Alɔ nɔŋ raan cɔl Duɔ̈ɔ̈m de Warabɛ̈ŋ de Ayuel. Waragak jël nɔŋ raan cɔl Manyɔŋ de Arɔŋ Duɔ̈t, alɔ nɔŋ Adun de Warabɛ̈ŋ de Ayuel. Waragak dɛ̈t, jël nɔŋ raan cɔl Alɛk Thiɔ̈ŋ de Akur, alɔ nɔŋ Ayaŋ de Ayuel Warabɛ̈ŋ. Alɛk de Abuŋ de Bul Maŋɛɛr. Okay. Waragak kënë, alɔ nɔŋ Ajuɔŋ community, kënë guests ke yen ke cath yen. Waragak ë jël nɔŋ raan cɔl Kueer Maketh, Kueer Bul Duɔ̈t, kï kënë, alɔ nɔŋ Maŋäär Ayuel Malual. Waragak kënë, ajël nɔŋ raan cɔl Duɔ̈t Kueer Bul, Duɔ̈t Kueer, tɔ̈ në wën, one of the MCs ka, alɔ nɔŋ Dam Aluk, Dan Akeny Deŋ. Waragak kënë, ee waragak de Bul Manyɔŋ Duɔ̈t Lual, alɔ nɔŋ Col Kuɛrɛŋ Tagɔk. Waragak ë, ee waragak de Manyɔŋ Arɔŋ Duɔ̈t, alɔ nɔŋ Maliŋ Ayaŋ de Warabɛ̈ŋ. Waragak ke waragak de Marɔl, waragak ke waragak jël nɔŋ raan cɔl Bol Gäräŋ Bol, alɔ nɔŋ Marɔl Gäräŋ Deŋ de Kɔc. Marɔl dït. Waragak ë, waragak de Manyɔŋ de Arɔŋ de Duɔ̈t, alɔ të nɔŋ Anyiɛth, Anyin Arɔn Anyin. Waragak ë, waragak de Manyɔŋ de Arɔŋ de Duɔ̈t, alɔ nɔŋ paan Ajau, pan ë den Ayuel dït. Waragak ë, waragak de Duɔ̈t Kueer Bul, alɔ nɔŋ Jɔŋ de Kuɔl Mayɔm, Jɔŋ Kuɔl Mayɔm. Waragak, ee waragak jël nɔŋ raan cɔl Kueer Bol Bul, ee ɛn, alɔ nɔŋ Riŋ de Jɔŋ de Warabɛ̈ŋ. Waragak ë, waragak de raan cɔl Bul Deŋ Bul, alɔ nɔŋ Jeremia Deŋ de Gäk. Ka waragak ka, dɛ buk jɔ looi mɛn, abun ka buk cɔɔl, can bï pïu ka bɛ thiëëi. Pïu, acie lan de këdït tɔ̈ thïn, Ë ya part of luɔi yen cɔl kɔc ëmënë. Keek acie biɔl, aa kakuɔ wedhie, wo kamaan, wo röm ëbën. Man wun can lueel, ee welcoming, acie biɔl. Wo wedhie wo lääu, ku pïu buk ke dek. Na ca dek pïu, ke yïn cï rëër duɔ̈ɔ̈n cï rëër ku bɛ̈n cïn bɛ̈n, aca jɔ thöl, ca thiëëk. Can acï piɛth bï ke dhuk. Amɛn raan abun ba cɔɔl, can bï kɔc bɛ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ayen, we cak muɔ̈th wedhie, we kɔc juëër, we cak leec, gam cak wër gam, ku rëër cak wër rëër, alɛɛc an wek arëët dïïtë. Kian, kamaan cɔk kääc, ë wën can piŋ ka bun ku cɔɔl, ku luɔi, ë luɔida wedhie, ë na nɛŋ kë cï ku juiir ke tääu, ë ka piɛth buku caal, ba bun ku jɔ bɛ̈n, ku bï lɔ̈ŋ ku jal looi. So, na nɛŋ program de ŋoot, ke an amɔ lɔ nɔŋ kën amol, ku anɛŋ kë ŋoot, ke we bï jɔ ku lɔ tueŋ amääth, nɛŋ ɛn jam ŋoot. Kɔc ca yök, ke wareek ca yök Mathiɔ̈k wënë, lɔn aguiɛɛrdan, loidan ë duɔ̈ɔ̈t, kën akun Thiɔ̈ŋ Akur, aja anan Akur, ë lueel, family Manyɔŋ Arɔk aca support, Wɛrɛŋ Dikin. Nyan Kir Macar Barac, ë lueel Wɛrɛŋ Dikin, can wek support, ke we paan Manyɔŋ Darɔk, në nɔn piɛth luɔi ke. Donkey, yïn ca piŋ Donkey, në wɛ̈t piɛth ca lueel, cï Manyɔk ca dan lueel, na ŋö ba yuëël yïn ku tääu de, kan ŋör pun tääu aya ŋör, yen wɛ̈t wën ca piŋ, yïn Donkey, yï ba yök. Lɔŋda bï kuur ë tueŋ wën, ënë cuk introduction thiin ënë cuk looi lɔŋda, ke ënë cïn wën ŋö ke piɛth yadäŋ. Kë cï nyuc ë lɔŋ, ee Paliau, në wuɔ̈t ë ke dhïc, në ye liɛn Pabiɔŋ, ku Pac, Padiaŋ ku Nyɔpiny, kek aa nyuc ë lɔŋ, ku jɔl aa ruɛ̈iken. So tɛ̈nda ka, ke tɛ̈nda. Ka we cuk lec buk däŋ ë kuur, yen wo cïn ka cuk guiir ala nou, ku cï kɔc dït cït keek cïk bɛ̈n, ku cïk tëëk paan nyan cï rɔt dhiëëu, bïk mïth muɔ̈ɔ̈n nïïm, ke Wɛrɛŋ acï ril, cï rin kɛn tök, lakin alë ba gɔ̈r ke tau ë kɔc dït. Adɛ̈ Wɛrɛŋ tɔ̈ tueŋ, pa yïn, fanan, ba kën ben lɔ. Kënë, bɔ̈ tɔŋ nyïïr ke wac. Ku cïk nyïïr, cïk yen nyïïr akut. Kɔc kɔ̈k ke Ayual. Ŋɛ̈t cän gät thïn. An cï thök ëtɛ̈ɛ̈n, ku mama col col bɛ̈n. Yïn ca leec. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An bï rin ke kɔn lueel. Paandiɛ̈, wek cä bï tek yic aba lueel a paandiɛ̈. Yen ke paandiɛ̈ ke kënë ëbën. Naŋ uncle duɔ̈n. Ku ayuc. Ku wëndiɛ̈ Maŋäär. Maŋäär ee wëndiɛ̈. Wek cä ke most welcome. An man Deŋ Ayïl kïn wä tïŋ apiɛth. Yeah. Cän an kïn ye wän ëke. Ɛn an ë cä col agut bäär. An ë tiŋ paan Ayïl. An ë tiŋ paan Deŋ Wäcthii. Në ye köölë, ee köölë miɛt piɔ̈u. Ku ka cie thaadɛn ë jam. Wɔ bɛ jam alë. Këthiin ë cɔɔk kääc ëtënë, ee miɛt piɔ̈u ë diäär ke Ajuɔ̈ŋ. Ba bï gäm diäär ke paan Adhiëu, ku wɔ gɛm pïu. Be ke la dek pïu, ku many kek ënɔ̈. Ee kënë mac, yen ke yen keek. So, thank you, na cie kuur, ke kënë mac në pïu cï ke gɛm wɔɔk. Wɔ bï jal abɛ̈n alë. Thank you. We cak leec, we provider. Program diën, kɔc lɔk ë yök ɛn, ba ya lɔk ë liŋ thïn. Aŋɛn Jose Marial, cï family Manyɔŋ Arɔk acï ke support në ya guiɛɛr yic. Kur Thɔn Arɔk, cï family Manyɔŋ Arɔk acï ke support në ya guiɛɛr yic. Parac Macar Parac, family Manyɔŋ Arok acï ke support në ya guiɛɛr yic. Ke wɔ lɔ tueŋ program da, ka juëc acuk ke looi thïn. Na loku back ke yökku, ku cï ka juëc acuk ke looi. So rëër ca we rëër acie ciɛɛlë. Ke wɔ lɔ tueŋ now. Kɔc ba ke cɔɔl ë wut paan Yak. Wut paan Yak, yen ka ba cɔɔl bï nɛŋ this chance. So wek kɔc ke wut paan Yak, we bï bɛ̈n, ku bäk jamdun bäk roŋ yic, bï raan tök bï lueel. So we ca kek loor, welcome. Ke wo kɔc wut Yak, na deŋ kɔc tɔ̈ piny kɔc wut Yak ke we bäk ke tueŋ, kënë ke nyinda wodhie, ye ŋa deŋ ruɛ̈i ruɛ̈i, ku yen ke nyinda. Kë tueŋ, wo lec Nhialic ë köön cä juɛɛr kënë cï juëër. Kë rou, wo cï wärkua acuk ke loor, babada, Sultan Ayuen, wär Abɛŋda Ayuen, babada, Duɔm, wär Abɛŋda Ayuen, kɔ̈k da Kuɔt, babada Maŋar Ayuen, ku ja Malin, wär Abɛŋ. We cuk ke loor, ku ja Bul, ku kɔc cï guëër ëbën, we cuk ke loor, rinkï. Ɣɛn ë cɔl Jɔŋ Gäräŋ Kuny Jɔk. Ɣɛn Ayuɛn, raan wut Yak, wut Yak yic. Ɣɛn paan Akɔ̈i, wut Yak ë nɔm diäk. Ɣɛn Akɔ̈i ku Lääu ku Yak, wek cɔl wut Yak. Na Ayuɛn, ke ka wok käkë. Yen, aŋot ke bɔ̈ baden, pan kɔc ëbɛ̈n tënë. Abäk yen mac ŋɛk rin ke bï ya lueel, ku am bɛ̈n. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ca ke bɛ muɔ̈ɔ̈th, wek community ëbɛ̈n ëbɛ̈n. Ku jɔ ya wälɛn diɛ̈. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët, wek ca ke welcome, ku jɔ ya yïn mama. Rin kiɛ̈ ka cïn nɔm bï bäth rin kiɛ̈. Ke ɣɛn ka këër ë luɛɛl, ka këër ë luɛɛl ë juac. An Ajuɔŋ Abiɔŋ. Ja bɛ jäl Ajuɔŋ, ja bɛ lɔ. Payamdït cï lɔ Nuɛɛr. Payamdït cï lɔ Nuɛɛr, ka Ayual. Ayual, ke wut paan Yak. An ke man Agändɛ Manyɔk. So, en ke këdiɛ̈ kakënë. So, kë bäk ɣɛn, na kääc wut Yak ku ca rëër Ajuɔŋ ë tëtï, ke aŋot ë amɛ̈r röör ba rin cä bɛ lueel, ku ba ŋot ku we luɔi ke welcome, wek jɔ we wälɛn cä ku jɔ ya mama. Wo ŋic röt ku wo ya jur. Ku ka cï raan we ba cɔɔl en cän anɛn raan töŋ la waar en ke ka cä nhial, cän ë tɔ̈u thïn ayen ë nïïm bë bä. Ayak ë yadäŋ, atɔ̈ ke wook, wek aa ke gäm Ayak wook. So, Ayaŋ Jɔk, yen ë wär Abɛ̈ɛ̈r, yen ke tiŋ wën thiin kääc, yen wën thiin kääc aa kër paanda. So, ruɛn atɔ̈ ayadäŋ, ku jɔ ya këda bï wo ya Ajuɔŋ, ku wo wut Abiɔŋ, ku wek ke we ye wut Nyɔpiny. Ku yak paan Ayuel, ku yak paan wär Abɛ̈ɛ̈r, ku yak Nyɔpiny ëbën, ke nyïïc juëc atɔ̈ kenë wook. Acïn nyan töŋ ë jɔ bɛ̈n Abiɔŋ ëkënë, ë man ë luɛn dääu, acie yen. Nyïïc juëc acï bɛ̈n wun thɛɛr, man Akër Makuɔl, kakë tɔ̈ piny, ku jɔ ya nyïïc dïït cï bɛ̈n wun thɛɛr. So, ma lec, lec jam anuaandë, ke ruääi yen röt lueel. So, we ca ke welcome, ë ba we bï welcome. Ku ka ca bï jɔ ŋot ke jam, ke luel këden, ku bäk ya thiëëc, an, akën luɛl Magöl. Ŋet ë diäk akën, so we ca ke welcome, rin ku paan Yak. Cän ë nyin paan Yak ke kɛ̈ɛ̈c wo thïn. Rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. We ca ke muɔ̈ɔ̈th kɔc community, cï guiir ye köölë, kërac wälic. Kɔc tïït guɔ, alɛ̈n guɔ. Ku mama ku nyankäi, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn rin kï ke ka bäk jɔ kɔn lueel, ɛn cɔl Jadän Deŋ. An, ë Pakëër, ku an, tiŋ Ayuël, ë wut paan Yak, en ke tïŋ. Number two, raan ë ke wädiäk. Ɣɛn, an, ë dhiɔp, ka ŋic mäthë. palianda, aa ka kut kedhie. Kë yan lueel aɣan dhiɔp, në cɔl jatdan de bï rëër paan diöör. Yes. Yen ka Manyɔŋ Arɔk. From today, lë ba ŋic, an dhiɔm ayï makä. An nyan kënë, ku tiŋ ayï makä. Tënë ku yïn yen ka ca piŋ ye kööl. Abï man Ajola, awan luɛl Manyɔk. Ee dhiɔm ayï makä. Të ku yïn yen, ka ŋic ye kööl. Cän kënë, yen ruääi lueel wek kɔc kɔ̈k, ee rok kënë. Ku man ye rok, alë bï kɔc röt kääc ke kuc röt sometime. Të kën kɔc röt lɛɛr ruääi, aŋɛk aruääi kë ɣak, ka cï lëu, guɛ̈r athiin arëk ba ŋic. Yen ka yen ruääi lueel, bï tääu nyin të cït tëde. Ruän aya luel akuc, ku ka jɔt adhaau ye kuur wään, ka yïn makä cï bɛ̈n aka tɔ̈ wut ni ka jɔt adhaau. But alë baan kɔ̈ɔ̈c thïn, wan kääc nyin ye wo Pakëër. Kaam ya juɔ̈ŋ ke Pakëër atɔ̈u tëde. Akïr akɔn ɣoot, acï dit acï lueel, ku ka ye rim ayek lueel, ku paliawic aye rim guɔ ayek lueel. Ɣɛn alë ba ya nyan Paliau, ku ya dhiɔp Paliau. Ɣɛn acïn të dït paan ɣet thïn. Këdï aŋuɔ̈th të na week wek kɔc dït kuɔ, ku ya tiŋ ayuël, ku looi ë kërac yuäär. Wälë, ku yak wälë ɛn guɔ. Kɔc cï bɛ̈n na wook ku wo ya yuäär, aa kɔc cï diɛɛr, ke nyïïn acuk. Acï wo ke yï tiɛɛt en acuk yök. Ka ye wo luööl, ka ye wo cïïr. Mïn gɔl en yen ɣɔn, alɛɛr, alɛɛr ee tiŋ Yaŋ Mabiöör Dul. Alɛɛr nyan diöör, ku ka cï jɔ la gäk. Të na wook. Acï kɔc dïïr ke kɔc ke cï ke dhïïr, ke kɔc dïïr läny në ya yuäär keek, aa nyïn thok. Të na wok, ku ke tiŋ dïïtda, ke tiŋ dïït ë rɛɛn ke aya ja, ë mama dït. Ë tiŋ Mabiöör Dul. Ɣɛn acï wɔ luööi, ka kënë aye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët ke wo yïn nyɔk piny. Okay. Aye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt ruääi nyɔk piny, ku aye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt ruääi ajuŋ, ke wo ya yuäär. Cän kɔc ëbɛ̈n na wook acï wɔ luööi, ku ka aa nyɛk kɔc. Kënë athiɛɛi abäk yiɛ̈n wo, ke wo ye wut ajuŋ, ku yak wut nyɔk piny. Ɣɛn acï të dït baan ye tïŋ, ɣɛn acï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Wun ku Wä, Jɔŋ Dït. Cak bï jɔl amic. Kɔc dït kuɔ, we ca kek muɔ̈th rin Nhialic. Tɔŋ ë juŋ tɔ̈ piny kenë ruɛi ke ëbën, we ca ke loor, ku we ca ke muɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ɣɛn an cä Deŋ Manyɔŋ Deŋ Duɔ̈ɔ̈t. An manh Ayuɛn paan yak, ka rin kan kakë. Ë man kɛ̈ɛ̈c wok tënë, wo cï dhaman cuk guɔ jɔt, ku kuc ku röt. Ku bɛ̈n, ë bɛ̈n tënë, acie aka juëc ke ke bɛ̈n lueel, aya wën diäk. Ke wënken bä ke lueel aa wën ke rou. Go ya paan ë Duɔ̈ɔ̈t Bul, ku yek röör diɔ̈ɔ̈r ëbën, wek lɛc kek ajuɛɛr cak looi, yen ke cieŋda ke wo Jiëëŋ kan ëkën. Wɛ̈t rou, ë thɔn acïn Majök, yen mac Ajuɔŋ community ë thaarë, alɛɛc, cï kɔc dït ka Ajuɔŋ cï ke bɛ̈ɛ̈i rin ke nïïm. Ë kë ya ke mɛnhdu wun looi wunden. Ba yïn baba Ayuëldït, bɛ̈ndun tënë, piɛth bï dɛɛk kë lɛɛk kë baai, bï panɔm de Ajuɔŋ bï dhor tëde. Matkï wecin, ë keek ke kɔc tɔ̈u tënë arëk aa kuɔny week, të dek en kë cäk gɔl nɔm bï baai ɣaap. Na ye payam ye nyuc, ku ɣɛɛu paande, arëk baai dhur tëde. Ku na yok cuar, kë cï nɔm wun, ku wo bï dhiɔp rɔɔr. ku paandan de Tuïc, ku paan de Nyarweŋ, acï tɔ nhial arëët, rɛ̈k ɣɔ̈l acï rɔt kuɔɔn, aceŋ paanden. Paan Bor aceŋ röör, na nɔŋ thiɔ̈k akuma, lakin cï lɔ yï tënë, kɔɔr bï tïŋ apiɛth. Ke wɛ̈t diɛl ba thɔ̈n yïn, thɛmkë, bï payam bï ya nyuc, ku tak bï baai ɣa wadï. Wook ëmënë, wo cï nɛŋ three generation cï määr ë nuth yic. Mïthkuɔn dhiëth kɔ̈k rɔt ke yï tën, akuc kë cɔl baai paande Jiëëŋ ye ke yïndï. Yen ke cɔ̈k de mïth dhiëth kek East Africa, akuc baai. Na ye 10 to 15 years, ke paan bï tɔ̈ nɔm. Bï cïn abï kɔ̈th, abï jɔ a lueel lak rɔt de jur cɔɔk kënë ɣɔn. So thaarë, cïn ŋic. Wɛ̈t thiin ke wɛ̈t ba määr yïn ke thön, ŋic cɔk jɔ yïn baba duɔ̈mdït. Akuma ë state, ku akuma dït ë Juba yic, acïn kë bï dɔc kuɔc kɔc, lakin akɔɔr wïc ŋɛk nyuc paanden ku tïŋ bï röt kɔc jëdï. Wek wä jöŋ bä ke wek röt dɔc, wek röt dɔc maar ku luɔikë tök, na gamkï bäk panïm kun bäk ke ɣau, arëk tui bä ŋäk röt. Watkï kɔc nïïm ëtɛ̈ɛ̈n, wek ca keek leec, Nhialic kenë week. Yen wo cï dhaman acuk lɛɛr, ku kɔc wut ya cï bɛ̈n tën kedhie, keek aca keek leec. Ɛn Jɔŋ Gäräŋ, ɛn ke bɛ̈ny de wut ya në Australia. Yen, an leec man ë Duɔ̈t Bun Ajuɛɛr cïk looi, special Manyɔŋ Arɔŋ Duɔ̈t kenë man Adum. Yen wën cï kueer Maketh cï ruɛɛi wau tënë. Deŋ Manyɔk ee raan paan de Duɔ̈t Akec. Can en Malual Manyɔk, yen ka tɔ̈ kenë Adun Manyaŋ, Madun Manyaŋ Duɔ̈t. Yen kë kɔ̈k, yen acïŋ de Duɔ̈t. Acïŋ de Bun Kueer. Taban acïŋ adït bɔ̈ Duɔ̈t Akec në cök. Kënë ee ruɛ̈n wën paan Duɔ̈t Akec. Arɔŋ Macut, ë nɛ̈ɛ̈r ë wäär, en ke cök ë Bun Maŋuëu, Manyaŋ de Mac, Gäk Abaar. Në köölë, raan cï Ayuën wär bɛ̈n de Ayuën, yen ënënë, ɛn mapur ba bɛ̈n wën paan de Ayuën wën. Ku ya lueel ba bɛ̈n wën paan de Ayuën. Taban, Adun wär bɛ̈n de Ayuën, yen ka kër Yär Ajak, yen ke tiŋ në piɔ̈ŋ de Abun, yen Adun Manyaŋ dït. Athɛn, ka Adun wär bɛ̈n de Ayuën, akën ruɔ̈ɔ̈r, akën yök, because wo mïth bï Yär Akur, wo ka mïth dïïr kë. Paan wär bɛ̈n de Ayuën, especially Yär Ajak ŋa tën, wo ka mïth ke, wo mïth ke Yär, wo ka mïth ke Adut. Yïn nɔ̈ɔ̈r, taban an, wo bɛ̈n wën tuŋ de Ajuɔŋ, ke an bɛ̈ny de wut Yak, aa ka kï kedhie, an raan de ruɔ̈n paan de Duɔ̈t Akec. Ku an raan de paan wär bɛ̈n de Ayuën. Ee kënë, aa ruɛ̈i kï kedhie yïn cuk loor, an cï bɛ dhun wën ke Deŋ Manyɔk cï ke lueel wo lec, thɔn acïn Majök, na juɛɛr cï looi cän bï kɔc dïïr Ajuɔŋ bï ke cä bɔ̈ tën. Wo lec wän mäthda, col akɔn cï kuc Honorable Duɔ̈m wär abɛ bï cä bɔ̈. Ee kënë aye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt, because kɔc dïïr acï ke bɛ yök dïk kënë pïïr ë raandït. Raandït. Na cï Manyɔk rɔt cï looi në kööl kënë man Adum. Ke week acie wënkun ke pɛ̈i ke bï Ayuën ke lueel në duɔ̈mdït baden. Aa wën ku wo kɔc ëbɛ̈n tën, cän taban ka wärkuɔ. Yïn baba Ayuën lɔ jam baden yïn jiëëm wo wodhie. Yïn baba Duɔ̈m lɔ jam baden jiëëm wo wodhie. Yïn uncle Maŋät lɔ jam baden jiëëm wo wodhie. Yen ke cɔɔk në mama. Week acïn të bï wo lɔ thïn. Ke wo kɔc wut Yak on behalf of wut Yak, ke wo mit piɔ̈ɔ̈th, Abuna Manyɔŋ Kuɔɔt, ai kɔ̈ɔ̈c kenë wook ëtënë, ai bɛ̈n wën, but yen atɔ̈ laŋ de buuri. Taban ee wun Kuɔɔt biäk paan wär bɛ̈n de Ayuën. Kënë ke raan de ruɔi bï nɔŋ keek. Ku ka kɔ̈ɔ̈c kenë wook ëtënë. Yen, Ke wo kɔc wut yak, abuk jɔl nɔŋ kɔc ka juɛɛr, buk support, abuk la gam, ku wo, we cuk kek loor, ke we wut Ajuɔŋ, ku yak paan ë Geu, ku yak paan wär pɛŋda yuel, we cuk leec Nhialic kenë week. Hey, and thank you. Mama, yïn be wën aba bɛ̈n corrected. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Waradaŋ ee waradaŋ ye ca kɔn wëi tënë. But ee rɔt kuöör gɔ̈ɔ̈r. Yen ee kënë diäär ke paan ë yak, ke ke bï wɔ pïu, ee kënë many yic. So, paan ë Kueer. Ee jam nyin ë thok adï. So, amanë, malec. Hey, thank you, diäär paan ë Kueer, ku paan ë yak, ku de Ayual ëbën. Akën acïn tic rɔt wuɔ̈c. Anëŋ kë cɔɔl ɛn cɔk gääu aŋiɛc. Na ba bul ku ba cɔɔl, ke nɔŋ wɛ̈r ë cï kɔc dït wut röör diäär, ku ye wut Ayual ë cï ke dhuɔ̈k ciëën wën, ë cï kueer bul ë cï dhuk. Yen acï lɔ bɛ̈n, yïn gen Arɔk yïn ba bɛ dɔm cin, wɛrɛŋë ë from Aliɛɛr Duɔ̈t Aleer, alɔ tɔŋ dhiën gen Warabɛk. Thank you. Yïn abun, yïn bï bɛ̈n lɔ̈ŋ, ku bï program lɔ ke jɔl a tueny. Wek kɔc ke cï guëër ke kën bï raan bɛ̈n paan wänmääthda, Abdul Gäu Jɔŋ Kuc, aye lueel week, wek yak cɔɔl lɔ̈ŋ de pɛɛi nïn 40, wään cï bï kunyde cïn aa raan cï liu, lueel ka bï looi ke pɛɛi nïn 27. Yen ka bï ye looi tëden cɔl Mozaic Church, tɔ̈u ke Baptist Church, wään yen kɔn ë lɔ̈ŋ de tɔ̈u de raan, kɔn ye looi, kënë ale week ëbɛ̈n, ka piɛth wek ke kɔc ëbɛ̈n, ke wek kɔc ke Canberra, ka piɛth bäk ke nyiëëc, yen ë ke runde. Ka acïk tuɔɔc ke message, ku ka bï dhiac ke cɔɔl ë kanitha ëtï, acan buk ke köölë, buk theek bï cïn dɛ̈t be ku tääu thïn, ku buk bɛ̈n tëtök, ku buk bɛ̈n lɔ̈ŋ, akënë në ke mat thïn, pa yen wo bï ja lɔ̈ŋ, ca juɛɛr kë cï juiir wën thɛɛr, pa yen lɛ̈mku. Bɛ̈nydït të lɔ̈ŋda. Wäthii cïn Nhialic kɔc piɔ̈u arëët, ku ya Wädan nhial ku piny. Bï guëër cït kënë acï wɔ rëër, agut tɛ̈n cie thaa yïn Nhialic pïïr. Ku wɔ cɔl yïn, awut kuɔn cï pïu ke juiir yïn Bɛ̈nydït ë wëi, akënu kënë yï cin yïn Nhialic. Cie cin ke juiir ke kïn Bɛ̈nydït ë nuɔɔm, ku thiëëc kɔc bï keek lööm, bï ya cin ë mat në wä kɔc piɔ̈u arëët. Go lim athiɛɛidu. Cie kɔc cï ciɛp ke kuɛl yic piny, Bɛ̈nydït, na juɛɛr ë luɔi kë, ku aŋaar nu cï piɔ̈ndu ke bä dhiac ke thiäŋ keek, bï kek looi looi kɔ̈k, bï kek looi në thɛɛr kuɔɔk ke pïïr ëbɛ̈n, ye tɔ̈u në wɔɔk, yïn buk leec kan athiɛɛi rin ku yïn Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Thank you, Abuna Peter Kuot. Ca leec. Ke luɔida lɔ tueŋ, luɔida abï jɔ lɔ ke lɔ tueŋ, ku luɔi de wun yen tï abï lɔ ke jɔ teek piny. Yen paat de ke ba caal ke very special. Yen wäär pɛɛi 11, ke wo cï thiëëk, wään cuk thiëëk, ke wo cï lɔ cath, jɔku lɔ tac, jɔku lɔ tac, jɔku lɔ tac, jɔku lɔ tac, jɔku ruɛɛi kuɔ cath piny nɔm ëbën. Ɛdiŋ, wën gɛ̈ɛ̈u wo tënë, ë camera da yen ka tik ku ke cï lɔ Africa. Yen ma kënë Bul, kënë Bul family. Lë ba lueel for the first time, cän kë rɔt kɔn lueel. So ma kënë Bul family, aye lueel family de Manyɔŋ Arɔk, aca support. So wɛ̈ɛ̈riŋde acï lɔ tëtï. Thank you. That one is very special. Ke program da lɔ tueŋ, ke nyin bï bɛ̈n ëmɛnë, ë nyin ë wut Pawïïr. Yen ke nyin bï bɛ̈n, we wut Pawïïr, na nɔŋ raan bï bɛ̈n, bï nyindun bɛ presented, bï represent, ke yen ka bï bɛ̈n. Kë ba jɔ lim, kë special ë buk röt tɛ̈ɛ̈u wodhie. Go program dan de kööl bï thiɛk, cï wo bï cuɔ bï. Acäk tïŋ why we are in this hall. Kɔc kɔ̈k aa lu struggling. Because hall tï, acï wo cou thïn, wo cï ke cou, akënë ka ril të bï ye looi thïn. So please, we bäk ja lɔ̈ŋ we community da, bäk jɔ ya cuɔt yic, bäk bï raan tök ka lueel, ku kääc kɔc ke raan kɔ̈u ka ca man, because you need to present yourself. So wut Pawïïr, yen ka nɔŋ nyin. Lueel. An cɔl Bɛrɛc, Bɛrɛc Macar Bɛrɛc. An mony Pawïïr. Ayualic. Dɛ̈ rɔ̈ɔ̈ya, aruai, ku Manyɔŋ Arɔk. Man ya wɛ̈t tïŋ kë kääc ëtɛ̈ bï tënë, acie cän liu Pawïïr ëbën. Kë cï rɔt looi, uncle da wään acï bɛ̈n Junub atɔ̈ Sydney. I think, welcome baba da, wo tɔ̈ tëtï. Jɔku nyɔk bɛ̈n cï bɛ̈n, në ye köölë, alooi farewell, alooi kë tɔ̈ Brisbane. Welcoming, acie farewell. Yen ka ya wɔ tïŋ, wec cï kɔc tïŋ tënë, de kɔc kuɔn cï lɔ Brisbane, Akon Col Arɔk atɔ̈ Africa. So, kënë atɔ̈ ya. Acïn kë dït ba lueel, ee wär kuɔ ke ka ba ke luɔi welcome kedhie tënë paan Australia. Ku apiɛth bäk bɛ bɛ̈n. Ɣɔn kënë paan Junub bɛ̈n bei, wok ye röt tïŋ, kë cïn bei bï wok lɔ thïn. Lakin wään jɔ baai bɛ̈n bei, yïn cä piɛth kɔc dït kuɔ, abï jɔ a bɛ̈n piny cök tënë. Bïk wo bɛ̈n tïŋ, ku jɔku röt dhuk, na jɔ raan la nyuc miäk, de ku lueel raan cï ɣet piny cök tëtï, ku kɔc ka cä kek la yök. Ku wɛ̈t apiɛth arëët. Ye ke pïïr baai tënë Australia, ku cäk tïŋ, ba piɛth bï kɔc dït kuɔ bäk tïŋ të tɔ̈ wo thïn. So, we cä ke leec, ku baba da, you welcome to Australia. Ku yïn bï rëër thïn, ku yïn bï dhuk dɔ̈ɔ̈r. We kɔc cï bɛ̈n ye göölë, we cä kek leec në rin ke Bɛ̈nydït. An cï bï ɣet të ɣɛɛr aa thïn. Këdan wut Pawïïr abï lɔ, abä lɛɛr later on, kënë abï jɔ tɔ̈ ya. So, we cä ke leec rin ke Bɛ̈nydït. Thank you. Thank you, Barac, yïn ca leec, ku ee jam, ku luɔi cï thëëk wën thɛɛr, cï man wun cä we piŋ we community. An cï rin aca ke lueel wën. Kɔc cï wërëken ke bɛ̈n ëtënë, ke lui family Manyɔŋ Arɔk support ye program de köölë. Ë Yuɔt Deŋ Malual, atɔ̈ tëtï wën, cï support ë bɛ̈i. Raan dɛ̈ŋ, ë Deŋ Aruan Deŋ. Deŋ Aruan ë press secretary de paan ë Twi. This idea, you, Twi always appreciate it. Cï jɔ lɔ mɛn payam base, but ë kɔn a Twi wäär. Ku maybe lui within. So Deŋ Aruan, yïn cuk leec. Raan bï bɛ̈n ëmɛn, ë wut Pajiɛɛk, yen aba cɔɔl. Thank you, wut Pawïïr, we cï time acäk tɛ̈ɛ̈n arëët. So yen abän kɔc kɔ̈k ye cɔɔl thïn. So wut Pajiɛɛk abɛ̈n, welcome. Okay, Bɛ̈ny Maliɛɛr Duɔt. King Maliɛɛr, ai. piɛth pïu ka tɔ̈u në kɔc nïïm. Yen ka yan dhil ca piŋ kɔc rɛɛr, akënë ka luel ka kääc aya. Number two, diäk wut Pajiɛɛk tɔ̈ piny, kɔc wut Pajiɛɛk ku de raan tɔ̈ ye nyïïr, ke ka cïn dɛ, yen ke dun kënë, na cuk ke caar wën ke ka ŋoot ke yen support acï rac, ka piɛth bï ŋɛk lë bï ŋic. We yï man nyan këde bï dääu, jaman Deŋ Alëth, acï rac, ku man Bor aka, ku jaman Alëth. Kërë rou, ke kɔc dït, ke ka luɔi ke welcome, bäk bɛ̈n, bäk a lir ye paan, buk lok. Thank you. Ai, wo cï bï jam arëët, can jamda yen ke dïn ë nɛc aca tɛ̈ɛ̈u, acä ŋö, acïn thaŋ yïn kë ca looi, acïn thaŋ yïn aŋic. Aye jam yïn cïn jam bɛ̈n, so, Gäräŋ cun arëët ba kɔc lueel rin ke, ku wɛ̈t abï lueel, ku yen ka bï a thök, acïn rin bï buɔɔk yic. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke tueŋ acɔl Gäräŋ ë Cut, ɛn ë mɔc Yual, bï cɔl Pajiɛɛk. Kë cɔk kääc wek kɔc kuɔ ye support agak yic. En acï we cɔɔl ku kën juäc ku kën bɛ̈n, ke yïn bɔ̈ ŋɛk röt kɔ̈u. Can wun cɔl jam ë thɛɛr kɔ̈k, ade ka juëc ye ke kɔɔr yï kɔ̈u ciëën, can bä rɔt jɔ yiëk ke yïn de ka juëc lueel keek. Wek kamaan, wärkuɔ ku jɔl a märkuɔ, we cuk ke loor, ku we cuk ke leec, ku we cuk ke mɔ̈ɔ̈th rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Yen ë kööl we baai bï thiin bä mat thïn akïn. Kööl wäär wok door bï ciim, ku loorku kɔc ke, ku loorku kɔc wïr, ku loorku kɔc ke mac, kɔc ke Panyudu. Ke kɔc ke kööl wäär aake yök ke lɛ̈k acie ken. Ë ye köölë, ke thultan, ku ye wääda lɔ wook, abuk lɛ̈k lon ë ye looi, ku yen ka buk piɔ̈ɔ̈th miɛt. Cän kë cɔl luɔɔr bï tɔ̈ thïn, ë miɛt ë piɔ̈u. Ku na miɛt ë piɔ̈u ke yï lec kɔc, ku na ca kɔc leec ke kɔc ka mit piɔ̈ɔ̈th ku puɔlke. Ë luɔi yen ke ya luɔi ë kaman të cïn bɛ̈n, but ë paandan tɔ̈ wo thïn, wek kaman cï bɛ̈n ye köölë, të yok luɔi kaman, yen aye lɛɛr biic tënë. But yen ë wo dak, të le wo ye biic, yen ke we cɔ biic ke ɣöl yic, cän buk lek week, ke we bï wo kueth wodhie. But ajɔ piath, amit wo piɔ̈ɔ̈th wodhie wo kɔc tɔ̈ paan de Australia ku jɔl America. Cän jur cɔl kaman wäär cieŋ baai, yen ka ye ŋɛk paan de lɔ cieŋ. Kën acï wën kuuc ku cï bɛ̈n baai, nyan kuuc, ku jɔl a nyan kuuc, ku jɔl a wämuut, ku mamadu, ku babadu, ke kɔckë, ku dɔm paandu në ye kööl yïn ŋɛk dït, ye tik, ye moc, ke paandu acï be cieŋ kööl wäär. Kënë ke piath ë kaman lɔŋ wo Jiëëŋ, ku ye ke tande piny nɔm ëbɛ̈n. Ca raan ë cɔɔi bä kɔc neem, ë töŋ thiëk yic lɔŋ wo, kënë amir wo piɔ̈ɔ̈th. But yen adek jɔ tɔ̈ thïn, wek kɔc guɔ, taam bä jɔt määth, malec yïn Peter Maliɛt, yen message dïn aka bä lɛ̈k Junubin, cän bï ke piŋ. Ke kamaan bɛ̈n baai baŋ dï, bïk wo yök në ye köölë. Kɔc juëc ke wo ade run ke 20, run ke 30. Yen we baai de ke kɔɔr bï rɔt lueel. Wo cieŋ baŋ tï, ku wo cieŋ ëtënë, but yen aŋot ke kënë piŋ. We kamaan guɔ, wo ke kɔc cieŋ piny baŋë, wo kɔckun. Wo kɔckun, but we cï döŋ ëtï, but wo döŋ piɔ̈ɔ̈th cieŋ. Kënë yen ke kë yok looi, kë tök ku wo kɔc ke Australia në ye köölë, ë dɔ̈ɔ̈r ë cieŋ. Ë message yen aca kɔn lueel kööl dï, but yen aba dhiac ke lɛ̈k we baai. Kamaan cï cieŋ we run ke 30, run ke 20. Ku tɔ̈ wɛ̈ɛ̈r kɛmken, kë ke maat ë nɛm de röt, cieŋ aruku, ka juëc jɔ tɔ̈ thïn, ë Nhialic ke jɔ ke ŋic. Ku message ë lɔŋ wo wodhie wo Junubin, akɔɔr bäk tïŋ apiɛth, ke gɔl ku luɔi 2020, ku ye kï ŋot ke kuany ku jɔkë. Tïŋ apiɛth ade ke kɔɔr ku buk lɛɛr röt. Wo tɔ̈ piny wääc, wodhie, but acuku them buku tɔ̈ wëi ya. Ɛn acï bɛ̈ɛ̈r ëmäth, yïn Peter Maliɛt ku ye bɛ̈ny de dhïn, malec ë thiin ka ca lööm, but yen ke kën raan ŋɛk ruai, ka thiik ka cän ŋic ruai, but ë dït daan wën, amit kën wook, yïn Uncle Ayuel dït, ë luɔi ɣɔn ca looi ke yï Sultan, aröm kën wook ade ka bï ke lueel thïn. We cak leec, ku acï piɔ̈u miɛt, abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn acï ba jam arëët, jamda ka cï Gäräŋ wun alɛɛc acï guɔ looi. Ee ke rinkï. Ɛn ke Marial Duɔt Aleer, an mɔc Ayual, Pajiɛɛk, de Guiaar, de Nyuak, de Tuic, Jɔŋlei. Këdï ka, yïn bɛ̈ny de unity. Le bɛ̈n, yan de ɣän kerou, ayek nyuɔɔth, acan atɔ̈u akutnhom në baai, ku de jam cï yen ka cie wään, wok aa kɔc ke run, ke thou në paan ë pïïr nɔm, ŋɛk Mama Riaŋ Dut keek. Yan tɔ̈u ye mutami. Ba la bɛ̈n, ke këriëëc ëbɛ̈n ayeku kaar, luɔi wään ca looi, yïn mutanda unity. Yïn wär apɛi, yïn ka yan rin, yïn ka yan ca tɛɛu. Ee cï kë cï piŋ tëtï, ke luɔikë, ku ka wok aŋic en. Cïn yeku jɔt, yïn ku week, ee këdun ka ye yiën wook ku buk lööm. Kënë ka lɛɛc an, week, ku ka piɛth, anhiaarku buk paan ë Tuic, buk ya yiën kë piɛth. Yen ka bï Nhialic cɔk akäi wok gup. Lakin ŋɛk cï bɛ̈n ye köölë, acï meth cï cath, thok de rɛɛc, ke nyandït wut Pajiɛɛk, ke tiŋ, ee tiŋ Adhiɔ̈ɔ̈k. Ku acï la dhuk dhiëndhen, ku bï piɛth cï luɔi kuanden, ku bɛ ca piŋ baai. Ë kënë ke lɛc, acï lueel, acï raan cï waan, Gäräŋ Mabiöör Atem an cï jäl, atɔ̈u në yen yïn yic, ku jɔ ya wek bäny ke paan ë Tuic. Cï jɔɔk bäny ke Nyuak, ku le bäny ke paan ë Tuic, because kë cɔl yic, yen ka ye Tuic, yen ka ye kɔɔr bï ya nyuɔ̈th kɔc. Ku yen ke cɔk de paan yic, ayeku lueel, ku lɔku kɔɔr ëtënë, kë jiac acïn kë ye lueel. Ee raan awën bɔ̈ ke lueel ë gëër raande, yen ke luk teem ë lueel ka rɔt tïŋ. Which article yen yïn raande ke? Na ca ye tïŋ ke ye jai ku raan ë kɔɔr bï të cä rɔt thïn acï piɛth, ke yen ke le jai jɔ lueel ba yen ka ca teem ë yïn. So, ë bï jal cal bï ke yen paan ë Tuic ye looi, yen ka cakë nyuɔɔth. Të cï kɔc ke Nyuak acï ke lueel, ŋuɔ̈k ke la tiëŋkë, ka raan cɔl Ayïk pa looi, ku raan cɔl Ajaŋ, da ŋuɛ̈ɛ̈c ka ra keek, ke ke yök ke kɔ̈u, ku ke ke yök kɔc, ë tëthiin, ë tëthiin ë yen cɔl atɛ̈ɛ̈u de yök yök ɣok, kɔ̈u yen ka cï wok cä deŋ yiicda. Ku na wo cï ke yök wo bɔ̈, ee rïc paan bï rɛ̈ɛ̈r kan ke na mac ë thɔ̈k. Ku bat raan röt yök acie mac ë thɔ̈k, kënë ka ye cï wo dɛŋ yic wo kɔc ku Pajiɛɛk, bɛ bï ke cath thïn, yïn uncle Duɔ̈ɔ̈mdït, yïn uncle Ayuëërdït, bɛ yïn ke cath thïn, ago ke raan töŋ Pajiɛɛk abäk ya yök thïn, paan Australia tën. Yen ke cɔlde piny de America. Yan ke Marial Duɔ̈ɔ̈r Aleer, ajuɛɛr dït wäär looi wut Pajiɛɛk tëthiin, alɛɛc an diäär wut Pajiɛɛk, alɛɛc an kɔc dït wut Pajiɛɛk tɔ̈u diaspora, here and US. Because wo cï kë cï yiɛ̈n wook, acuk ke puɔ̈t, ku bï kɔc kɔ̈k bï ke tïŋ, ku kääc ke keek. Akënë ke ke lëu aŋoot ke luɛɛl, awä ke puɔ̈t, yïn Gäräŋ, ku kɔc wut Pajiɛɛk, Manyɔk Arɔ̈u Duɔ̈ɔ̈t, acïn kë yen liu thïn. Ye kë looi wo, ye kë looi wakɔ̈u, ku ye kë luaan, ke ye kërac wën, ke ka kääc thïn. Wo kɔc wut Pajiɛɛk, wo kääc ë week. Ke puɔ̈t aba lɛ̈k, ku ade special, ye ŋɛk ye looi, ɣɛn, kɛn Aliɛt, wun family diɛt dɛn, ba Manyɔk wën kë luɔi support kën Athiɛɛn Ayuel. Bɛ̈n paan ë Karinic, kɔc dït ke, akɔɔr message path. Ku ye message path ye aŋö? Acïn ka kuɔn tɔ̈ wok ke ka ke paan ka liu keek. So kënë yen ke support, yen ke jɔ yïn raan. Wɛ̈t thiin family diɛt dɛn Manyɔk, Abï ŋoot ke la, kë cath kënë kɔc wut Pajiɛɛk, ku kɔc cï teek wën thɛɛr. So, ɛn acï bä ɣet acï bɛ̈n, ba dït tëthiinë, yen ke dï ka ba nyuɔɔth, wään ca lɔ Sydney, ee ya köön ë ŋɛk, baba Duɔŋdït, yen ka le wok këde. Ëköölë, yïn baba, yïn ku ja waan ciëën, ku jɔku Ayuɛndït, jɔku bɛ̈i tueŋ, because ëköölë Ayuɛndït. Yen ke ye cïk ye baai kɔc Ayuɛn ke jam, ke kɔc ke dhian, but aŋicku, ë dɛn köön ŋɛk ye köölë. Ku uncle Maŋar Ayuɛn Malual, cï luɔi cï looi, ku Nhialic abï ŋoot ke muk yïn. Cï kë cï ye luɔi kɔc ka Ajuɔŋ, ku cï Duɔŋdït, kën Ayuɛn cï kë ye luɔi në paan ago mïth, ke paan ago ke acä lɔ bei, ku ba nyic ke paan acä lɔ bei, Nhialic abï yek kääc kënë yïn, na bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n ë rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Hey, thank you. Yen ke King Maliɛɛr duɔ̈ɔ̈r aleer kën. Acï lɔ Africa dhaman cï tek, ku ka ke lɔ yök kën Chief Ayuɛndït. So wël kek alë ba ke jɔ juëc maath, bɛ̈nydït ë Pajiɛɛk. Ke wɔ la tueŋ program, ke nyin bï bɛ̈n ëtënë. Ë dhaman bï bɛ̈n ke abï program aba ja luɔi të kaar. Ku mɛn aba ca yök ë cath maath, nyin bï bɛ̈n, ee nyin ë Nyuak, nyin ë wut Nyuak. Ku Nyuak wën naar acï bɛ̈n. Acï bɛ̈n wën naar, can, ë ruääi dak ëna na ya kɔc bɛ tïŋ again ëlë, ë ruääi ë këda wodhie ya naar, ke wo Nyuak. So acie cuku dominated. So nyin ë Nyuak, nyin abï lɔ tɔŋ Awulian ku da cueek. Ai, Deŋ Duɔɔr Ayual ca tïŋ tɛ̈n. Ku ka nɛŋ title gak arëët. Aye na töŋ ke bï liep bɛ̈n, bï nyin Deŋ yic. Akɔ̈k bï guɔ looi, ku ba nyin duɔ̈ɔ̈r ë looi wën ë taŋ kɔc dak, ka jɔ ya këdu. Ku rɛk yïn ca ben ye miɔɔc ë nyin duɔ̈ɔ̈r ë deputy. Ana ba tiit, ke option du. Aba Nyuak represent can ë wut, ke yïn a welcome. All right. Ke nyin ë Nyuak, abï guɔ kɔ̈ɔ̈c të wën ke naar. So we ca kek leec wek kɔc ke Nyuak. Ke wo lɔ tueŋ, ë nyin bï bɛ̈n, ë nyin ë wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. So ë nyin dun ke we wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, so welcome. ku dhum arëët, ka cï tuak nhiɔn ku ciɛm raan. Ku dït röt juëc apiɔ̈u atök yïn kɔ̈u, acäk cieŋ acï kual, anɔŋ päth wɛ̈ɛ̈t ëtök. Aduɔl ku miöör dït ku biööc, kek aa ye kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, anhiaar ë miöör ë col ku radu. Kan thiëëk ku thiëëk aye thiak akɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. Awan ku de ku laar ë mac thok ɛn ya piööc. Apiööc, ku ye ŋic ë raan ë looi acï kuöth biöör wan. Ku looi acï cï dïït but. Ku rɔm thɔn la but nhial gär ë bä bï thaai rɔt luɔk piny. Ku bul yɔ̈ɔ̈k jam ë däŋ ke mïth ke luk cï kuɔl thaai. Ku na tɔŋ abä cï bä dhiau kë cä jam tui looi kë bï ɣɔl ku jar wek. Apiööc, kun ye ŋic ë raan, apiööc, raan jam ku lueel yen ë duöör nyin. Raan ë duöör kɔny aa jam ke yen apiööc, raan jam ku lueel ye pal ë nɔm ë paket cï jam adï. Ke yen apiööc, raan jam ku lueel yen ë pan apiööc, raan biöör apiööc ë jam ke Gäräŋ abɔ̈ biöör. Ke yen apiööc, raan alɛ̈k. Ke kɔc la nyuc, ke tueŋ, kɔc ëbɛ̈n kedhie, në ɣän wääc, cï bɛ̈n ë ye luɔɔr yiic, wek bï yök ke loor wok kɔc ke Canberra. Bäk tɔ̈u kenë wook në ye wɛ̈ɛ̈r ke we lääu. Kënë ke tueŋ lë bä kɔn gam. Ɣɛn aa raan kääc tënë buk microphone. An ë cɔl Kuir Diŋ. Diŋ Jö, an ë mɔny Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an ë mɔny paan Biöör. Yen ke dït kan. Në kɔc yiic, ke yan ke mukthul në Kɔŋɔ̈ɔ̈r tɔ̈ paan ë Canberra. Kɔc tɔ̈u në yakɔ̈u kedhie, atɔ̈u në idara de yic. Ke ya bï la tueŋ, kɔc kääc abäk yen microphone bïk rinken bïk lueel. Ku ba wɛ̈t thiin ba jɔ bɛ lueel, ba bɛ lueel. Ku buk jɔ kɔc tɛ̈n can wɔ cï bï bɛ̈ɛ̈r. Lɔŋ dït acie lɔ në polic. Ku ka be pial can bï kɔc cök bɛ riic. So akënë abï tɔ̈u aya. So yen, aba gɔl Panyanyaaŋ, bï rin ke bï ke lueel yen, bï jɔ bɛ̈n ke cath aya. Thank you. Ee yen, I thank you, Bɛ̈ny John Kuir. Ee yen, wek kɔc cï guëër tonight, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, rin kï ka wën ca ke piŋ. Ë cɔl Anyaŋ, Anyaŋ cɔl Anyaŋ. An mɔny Kɔŋɔ̈ɔ̈r, akën atɔ̈u aya. Në ye kë looi jïtën tonight ke adëŋ ruɛi ruɛi ke rou, I believe, time acï kɔc dhil dɔm piny, ka cï lëu bï ke bɛ la bɛ̈n alë. Alë ba ke guɔ mat thïn. Kë tueŋ apology ŋa ba lueel, ku ka cï raan cï Manyɔŋ Darɔk, maybe cï information acie dhil yök. Raan cä Kuär Maluk, ke tɔ̈ paan cɔl Queensland. I think ë dhil jam ke Manyɔŋ Darɔk, cï lueel an cï bï bɛ̈n for tonight. Ka juëc ke pïïr looi keek, ku ka bï bɛ̈n ya juɛɛr yic. Atɔ̈u ke raan de ruääi, bï tënë. Ɣɛn ë adɛr, an de raan de ruääi, ake thaar dɛr community ke kɔc tiëm yɛn ke cïn de ye nyïn yök thïn. Tënë ka cï ruɛi ruɛi, ka cï ke dai wang. Tiŋ de wa, yen ma, malec ba cɔɔl aya lë, but ke të tɔ̈u en thïn. Ayï cɔɔl Abul, Abul Riaŋ de Thuc. Ë nyan Ajuk, paan Ayïk. Nyin ke nyin dïït tɔ̈u. Na ye raan kën ya piŋ, ke nyin ka ye kɔc tak. Nyin ke nyin de ruääi. Nyin de ruääi ya. Nyan de Maluk, ke cɔɔl Acol Maluk, acï thiaak bei tën, raan ë cɔɔl Warabɛŋ da Yuël Magat. Adhil ku ŋic wodhie, atɔ̈u Melbourne, ë ruan dɛ̈t, ë ruan jadid, ku yen ke ruan wën ya lueel apology da Kuär Maluk, acï lueel, cï bï bɛ̈n tonight, ku ka cï dhil communicate nɔŋ raan cï bɛ̈ny Manyɔŋ Darɔk ye looi ajuɛɛr tonight. Yen an cï la gääu, ku kërë kɔc juëc ka, aye ŋɛk dɛŋ ruan thiinde, ku wo cï dhil diëk gääu wën adɛŋ kɔc cï gääu tueŋ. Alë buk dɛŋ time da ya dɛ̈t, buk gääu, akën aa tɔ̈u aya. Ke ya cï bɛ lɔ dhuk ciëën, thaar acuk kɔc, ku ŋɛk adɛ̈ kë thiin dɛ lë bï ya mar. Ke wei kɔc tɔ̈u röt wei cï tui wedhie wei kamaan, ku acï kɔc pɛ̈ɛ̈u man ke cïn nyin dɛ̈t ye bï bɛ̈n, ku ke ladhim ba dec adɛ̈k nyin. Ke wei kɔc kuɔn tɔ̈u social media yic, wo tɔ̈u ke wei mïth ke tui ke wo geer akuma da paan Australia. Ee kënë yan raan töŋ cä cin jam ya, ke ya kɔɔr alan de shabab paan de Australia, wun brother Col Garaŋ Datim atɔ̈ Melbourne. Ee kënë ke kë loi rot ëmën. Athaa wën da ca yen gääu ke wo jam ë Facebook bak, wo jiëm ba yök buk rɔt looi. Ee kënë ke kë tɔ̈u, aye cɔɔi debate ë thoŋ dɛ̈t. Ke wei kɔc cï bɛ̈n tën tonight, ë da bɛ la jam lek yan cï wunda ca nɔ̈k, ku yan cï community aca nɔ̈k, acan ɣöl cï kënë, yen ka ye bɛ juu nhiäk në raan dɛ̈t. Ë da ba ye nhom guɔ wau cïk bï thök ë kööl, ke community ka lɔ cou nhiäk. Aŋic ku wedhie, kɔc ca ye ke cou në ɣöl yic, ë paan de cɔɔi Canberra. So, kë lë ba lɛ̈k wek, ke we ye youth de Tui tɔ̈u tënë tonight, ye raan de 15 years to 40. I believe wɔ de kɔc juëc ke 40 de, either baŋ de diäär thii guɔ, ku wɛ̈t thii. Aya lueel de registration abï thök tonight. Adiɛɛr ke ŋic kënë acï dhil cɔl wok wedhie. So, gätë rin, bakë bänydun, bakë bɛ kuany. Ee kënë yen ke kë lë ba thɔ̈n week, ku ba ya lueel ë run, Anyaŋ ë ka wudhin aa bänydun. Ku kënë aya lueel ë yïn, yïn ŋɛk, looi registration. Looi registration. Ku Anyaŋ acuërë. Ka kiin cak lueel na tɔ̈u Facebook yic, ë da bɛ ke gɔl ëmɛn ke ka juëc wään na ye käŋ ke bɛ̈n. Ku ka ye ke gɔl ke ka ke mïth. Ayeku lueel mïth guɔ ka kïn ke bɛ engage ka juëc ye ke looi yic. Acïn activities cï ke bɛ looi, kënë ka cä rɔt gam, energy dï ke dhiɛl ke ŋic ke wei Canberra. Yeŋö ya looi, ë cai kɔɔr ba ya wau ɣɛn, aŋiɛckë, ku ye ka bäk ja cuaar ë boot yic. Yen an cï lɔ ɣet tëmec, ku wek cak leec a microphone ba dhuɔ̈k wunda. Wek kɔc cï bɛ̈n ë wek kamaan, ë kënë ku kɛ̈nkë piny ku cakë bɛ kac, ke ka yen wek dhiëëc cök cï rɔt jɔt ke dau. Jɔt rɔt lui registered, ku Anyaŋ ë ka cuëër. Wek cak leec, thank you. Yen apiɛth athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cak bɛ muɔ̈th community Canberra. Alɛɛc kënë week. An piɔ̈u miɛt, tian we tïŋ we kääc, kënë kaman cï bɛ̈n, bɛ̈n. Yïn wälën, yïn cuk loor paan ë Canberra. Rinkiɛ. An ë cɔɔi Biöör, Biöör Aguën Kuer Aguën. An muɔny Kɔŋɔ̈ɔ̈r, paan ë Biöör. Ruɛi ruɛi ëbën acä kek bï jam thok, ku wok, wo nɔŋ ruɛi ruɛi bï tɛ̈n. Ruɔn tueŋ, ruɔn Acol Malual Ayuel, tök ë Biöör Bol Gërɛŋ Aguën. Yen ke cɔɔk, Dol Acol dït, tök ë Mayen Ayuel bï tɛ̈n. Yen ke cɔɔk dek ɣɛn ya, yïn ë nɛnɛr, an tɔ̈ ba piɔ̈u tëtï, pan Agɔŋ Acek. Akënë, ɣɛn ke wun Awak, Awaŋ Nyibol Yäär, Abuk, akënë, atɔ̈u ya, ke abï thök, ke ɣɛn ya, an tɔ̈u wut ëtɛ̈ɛ̈n, na ke lɔ ɣool, ke ka ke lɔ ɣool ëbën, but an tɔ̈u wut Abiɔŋ ëtɛ̈ɛ̈n ke panɛndiɛ̈. Akënë, acä bɛ lueel rin, tɛ̈dë cï bɛ̈n wën ke Nyabi tɛ̈n ka cï rin ke ka cï ke dhiɛŋ lueel, ka cï dhiɛŋ ke man Awaŋ Aguer. Yɛn ke bɔ̈ Awak cök, an cie bɛ tïc. Akënë ka tɔ̈u ya. Ke ya bï thök, ke support dï, ë nyïïr, kedhie, cï ke thiaak, Ajuŋ. Ku ya mɛnh Nyaya, support dï, abä maar kërë wunda yic tɛ̈n, ku ka bï cath, kënë kërë wunda. Akënë amï kɔc tɛ̈n, rin ke wun, ku wä, ku jɔŋdï lɔ jik. Rin ke wun ku wä ku jɔŋdï lɔ jik. Ë raan jam ëtën, rin dït aba kɔn lueel an cɔl Malual Deŋ Kueth. An mɛnh kɔn ŋɔr apiɔl lɔ ë dhiën cï kuny. We kɔc ŋuan, we walɛn kï bɛ̈n, we cakë bɛ muɔ̈th, we cakë loor, welcome to Australia. Ɛn raan töŋ awën rɛ̈ɛ̈r wën ë kɔc, raan ë cï Marum Dhiëëu, Dhiëëu Warabɛl, I my best friend. Arëër wɔ akuma yic. Raan cï uncle Dam Maluk aya, aŋiɛc, wään akuma yic. Ëköölën, yen bï paan ë nyan kënë, raan ca bɛ̈n ŋic, ë uncle, Ë wën thiin cɔl Warabɛ̈, tɔ̈ wën cɔl raan Warabɛ̈. Wën cɔl Warabɛ̈ ca bɛ̈n ŋic, guɔ jɔ ŋic kënë dhiëëu kën, guɔ piɔ̈u miɛt ë dït, can ca bɛ bɛ̈n tïŋ. So, acï piɔ̈u miɛt, can ca bɛ bɛ̈n ëköölë, ku acï rëër wo kɔc juëc, kɔc paan Warabɛ̈ na yuël. Awek cakë loor, wek cakë bɛ muɔ̈ɔ̈th, can cakë bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, wën bäk jɔl anyec, wën bäk jɔl anyec. Ee yen, kë tueŋ, ɛn acï bï jam, raan bï jam, Atem Gäräŋ, Gäräŋ Atem, yen ka bï jam. Ke wɛ̈tdiɛn ba lueel, ee cït Ayuen Warabɛ̈, në bɛ̈n cï bɛ̈n, bï wo bɛ̈n leem paan Australia. An cï piɔ̈u miɛt, yïn raan töŋ ca tïŋ, në jam cïn jam në ye ɣɔ̈l yic, ke dhiëëu ku nyuc cïn nyuc. Yen yïn cï paan de Tuï ku paan de Bor acak rek ruai. Yïn cï ŋic bɛ̈n. Kë yan luel ayïn cï ŋic bɛ̈n. Rëër wo ɣööt tënë, ee nyuɔɔth man ke yen wo dhiëëu wo ruai. Wo cï ruai ke rek ruandu. Ee kuan thiek, aca jɔ tïŋ, ee kuan thiek, ka ya lueŋ ku luɛl ayen, an ee kɔc, ku ka ca tïŋ ë piny piɛth, yïn raan ë cieŋ, kënë alë ba lueel aya. Ayen yïn cuk loor, paanda ka yok taak arëët, ku man ye wo taak arëët, kɔc juëc jäl ëtënë, aye raan jäl ke lɔ paanden, ku le paanden, ë nhiɛɛr en paanden. Kɔc juëc ke wuɔɔk, acï dhuk ëtënë ku acï lɔ thiëëk baai. Wode mïth, wode nyïïr, lakin ke ŋot ke mukku, ee bï kuat bï cie mär, ee kënë yen ke wo, yen ke wo cä lɔ, ku nhiɛɛr wo röt. Wɛ̈ɛ̈r ke wɛ̈ɛ̈rdiɛn ba lueel. Kï raan wɛ̈ɛ̈nda, ku ye muk thul ë wook, ke paanda ka cï riääk, aŋicku, ke wo kɔc tɔ̈u tënë. Ëmɛn cï riääk, wek aa yeku ke bɛ woi. Kë ye wo we woi, na yak lueel wu kënë ka luaan wook, ku ka yeku tïŋ kënë ŋa lëu bï wo kony, ke wook wo lëu bï looi. Ee kënë, alëu ba lɛ̈k yïn aya, ë wɛ̈tdï, ku tɛ̈dë tɔ̈u kɔc kɔ̈k piɔ̈ɔ̈th. Kënë yen ke lëu ba lueel. Microphone aba gäm, Atem Gäräŋ Atem. Ɣɛn an ee ruai wo paan ë Kueer. Paan ë Kueer, ku an ee ruai wo wun röt yɔ̈ɔ̈r, ku an ee ruai wo wun Ayual. Në kɔc yiic, an ee ruai ruai juëc arëët Ayuɛn. Nyan ë wän en ca cï, nyan ë wän en kuïr ë. Ë cä ya dhiëëu, atɔ̈u ke duɔ̈ɔ̈r Manyaŋ duɔ̈ɔ̈r. Ku duɔ̈ɔ̈r acï liu. Raan tɔ̈ ke yen ë Madöl, në kɔckë, aye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku aye wo nɔm. Kënë ee ruaidï, ku ruai ruai juëc tɔ̈u. Acan aye lueel raan ë nyic atïm kë bï yen. Kë yan ë lueel acïn nyan töŋ tɔ̈u ë wut Ayual. Ku ka cïn ë ɣɔn lil ruai. But kërë köölë, ee nɔm adhiën ë ca cï, dhiën ë kuër ë jök. Ee kuër ë jök ku diŋ ë jök. Diŋ ë jök ŋɛn ë ŋa? Ku kuër ŋɛn ë ŋa dhiëëu. So yen, alëu ba lueel aya, alëu ba bɛ̈n, ba bɛ mar we idara tääu athïn. So akënë, alëu ba lueel, acan wek leec, na juɛɛr piɛth cakë looi. Kënë yen aye cɔɔi ruai. So ɣɛn, abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, Atem abï wɛ̈t a lueel, ke wo wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Cuk yiën en, ku Nhialic abï tɔ̈u kenë wek, wedhie wek kɔc ëbɛ̈n. Thank you. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan jam Atem Gäräŋ Atem Agiɛi. Apologize to Adiŋ Ajaŋ Duɔ̈ɔ̈r, tiŋ akën bɛ̈n, ku ke dï cï tɔ̈u ëtɛ̈n. Ke yen anɔŋ kë thiin cï nuaaŋ, ka cï lueel ba apologize ba bɛ lɛ̈k week. Kën abï tɔ̈u aya. Wek kɔckuɔ, dhaman acï lɔ, ku an cï bï bɛ jam arëët. Jam ayï kɔ̈k bɛ̈ɛ̈r. Kë ca bï waan, wun cɔl